Un felis atardi naturalmente pa tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan di Extra, Extra website, Extra Facebook page, Extra YouTube i tambe esunnan ku ta sigui nos via application di app. Si bo no tine, download esaki. Nos ta bibi direkto for di Pos seis, Parke di Pos seis ku awe gran semifinalnan di Caribbean Games Tournament. P'esnan ku no sa, nos a kuminsá for di djaluna i awe tin e dos partidonan semifinal. Awor aki nos tin kuminsá ku partido number unu ku ta pone riba skema kuator. Kaminda ekipo di Kòrsou Pabou ta bai enfrentá ekipo di Repúblika Dominikana. I mas atardi shetor despues dje partido aki mesora nos ta kontinuá ku Kòrsou Pariba kontra di Aruba. Naturalmente un felis atardi na tur esnan ku ta sigui nos na Kòrsou. Aruba, nos sa ku nan tur ta pendiente Boneiru, hendenan tambe na Europa, espesialmente na Hulanda i tambe na Merka, tur ta siguiendo e partidonan aki via Extra. Masha hopi reakshon mes mes nos ta hañando di hendenan na Kòrsou, Boneiru, Aruba i tambe Europa i Merka ku ta siguiendo e partidonan. I tambe otro paisnan ku a kompetí, US Virgin Islands, Sint Maarten, Repúblika Dominikana. Un saludo pa nan tambe ku ta sigui e partidonan. Nos ta práktikamente kla, e kuerpo di umpire kompleto, bo por mir'é riba bo screen ei, ta riba e vèlt. Bo tin Zaino Everett ku ta e manager naturalmente di Kòrsou Pabou pa di tres aña konsekutivo. Tambe manager di Repúblika Dominikana t'ei nos cameraman Presente meimei diferencia grandi cu e close up aki nan di tur hende. Esey ta extra. Djis aki rato tambe rond de publico pa bo por mira bo face naturalmente ta inversionnan cu nos ta haci pa nos por haci diferencia. Bo tin cu keda bo mesa keep up pa bo por haci diferencia. Fanaticonan di Republica Dominicana bisti aki nan caba tras di home plate. Fanátikonan di pariba tambe ta e kaba i basta fanátiko di pabou ya si akto presensia no sa ku awe ta di trabou ke bini te nan tin ku bai laborá ta ora ku nan kaba ku sinkor tin ta ba mitar di sinku tin ku hasi nan bèst tuma liber mes mitar dia pa nan por ta e trempan pasobra nan sa awe ta un dia ku ta bai bira un yeno kompleto aki na pos seis I manera nos ta bisa semper, bisa tur esnan ku bo konosé ku nan por sigui e partido via Extra su website, Facebook page, YouTube channel si bo tin un smart TV, bo ta djis sende esaki, bai riba YouTube channel, pone Extra Little League pa bo por sigui e partido nètjes riba bo pantaya grandi. Des bo tin hopi opcion pa cu Extra y ba bo app naturalmente download bo app. Nos ta bay riba stadion un rato asina ki nos tene boys di nos Jeffrey Martino cu ta MC. Coachnan Ildion Martina, Coach Ringomar Rapp. Nos ta bai pa e line-up. Frank Moron, shortstop. Jose Lopez, pitcher. Kimani Tomasa, catcher. Javery Felicia, center fielder. Nahar Eustacia, quinto bate. Liviandro Petronilia, right fielder. Javen Gottfried. Regin Rapp. Darliano Senche. Carmen Constancia. Darwin Slanquizet. Willy Payano. Awor nos tin ekipo di República Dominicana. El manager y los cuerpos técnicos. Adelante. Yo no sé e nomber, los nombres. Ok. Primer bate, Giancarlo Santana, right fielder. Vamos a tocar el himno de República Dominicana. Presentenan kita pechi wak den centerfield pa notanan di himno di República Dominicana. Seguidamente, notanan glorioso di himno di Kòrsou. Lanta nos bos ban canta grandeza di Kòrsou. Kòrsou, isla chikitu, baranka laman. Kòrsou, nos ta stima bo ariba tur nashon. Bo gloria nos ta kanta henter nos kurason. I ora nos ta leu fo'i kas nos tur ta rekordá Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Seguidamente mi ta yama dilanti e comision organisador hunto cu Minister Ruisandro Sencha, Minister. Economia of mihor bisa Desaroyo Economico y Turismo cu lo lansa e prome bala. Si e minister ta flankeá i rondoná pa miembronan di e komishon organisadó, Chirino, Paneita i Goilo. Wak un hende. Un fotografo t'ei pa saka potret Senchi. Esaki be, ta subi, ta subi. Ok. Ah, wala, wala. Ethan, wala, wala. Ethan. Ethan, Ethan. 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 Ethan, un aplauso pa Ethan. Un bia mas. Hopi duro pa Ethan. Mas duro. Tur duro ku tin. Sorpresa aki, laga rato mes. Bon, ok, vamos splika un rato sigui di Ethan. Ethan ta e hoben ku aña pasá, aña pasá tabata huntu ku e selekshon di Kòrsou aya na Willemsport i e tabata apoyá den esaki selekshon dominikano, pero den okashonnan e tabata hopi mas Kòrsou ku merikano. Un aplauso un bia mas pa Ethan. Ok, señor Sencha, awor si, señor minister Sencha lo bai tira e prome lansamento. Lansamento alto aden, awor mi ta un pa mi saka, un strike, waran. E lansamento di Sanchez. Strike riba esquina di afó. Mas? Ito tambe ta tira? Setor. Sea papial, papial. Hoy bia e último cuidado cu e pepe. Laatste lanzamento, Sanchez. Laatste pa bo papia. Ya bo ta prepara bo speech. E lanzamento, strike atrobe. Strike alto di primera. Ok, palabra di Sencho, Partico anto caba nos ta start cu wega mesora. Bon tardi, bon tardi, un felis tardi na tur fanatico di beisbol. Bienvenido al equipo de Republica Dominicana y tambien la fanaticada. Y welcome Ethan, welcome to the family of Ethan, mom, dad, sister, they are here with us. Thank you for being and later on you're gonna address some words to the fans of Curacao. Awe ta un Kaminda nos ta na semifinal e ekipo di Kòrsou, Pabou den semifinal e ekipo di Repúblika Dominikano. Mi ta kere awe e muchanan tin e gran honor pa sigui nan soño pa lucha pa nan yega na e máksimo ku ta Willemsport. Laga nos komo fanátiko apoyá ámbos ekipo. Nos kuerpo tékniko tin un trabou duru awe. Laga nos Keda den wega ku emoshonnan laga na un banda pa asina e deporte engrandesé i floresé. Komo Minister di Desaroyo Ekonómiko semper mi sosten ta pa atraves di nos hóbennan talentoso deportivo nos promové nos pais internashonalmente. Masha danki, danki pa boso apoyo i e miyon gana we. Danki, danki, danki. Ku palabranan, ku palabranan di Minister Sencha, nos yega na final di e parti ofisial kòrtiku aki. Pasa un felis tardi, e mihó tim lo gana awe tardi. Tur kos bon. Gran colega amigo Jeffrey Martina cu ta MC di Little League, bo por mira ke shirt bisti, ta esey ta shirt cu nos ta bendiendo na Pasey esaki, patras bo poña un Tin un casita cu ta bende popcorn y tras nan ta bende shirt aki, 55 florin. E tin e logo di Caribbean Serie riba dje na e manga, e otro manga extra cu ta para tras di e proyecto aki hunto cu e logo di CTB Curaçao den pecho cu tambe ta para tras di e bunita proyecto aki pa recauda fondo naturalmente si e mayor un team di Curaçao gana representa Caribe na Willemsport, e mayornan loke nos rekoudá, un parti ta yuda naturalmente pa kòvra un parti di nan gastunan ku nan tin pa bai Willemsport. Si dado kaso no toka nos e suerte pa bai Willemsport pa representá Karibe, ta nifiká ku e loke ta den pòt lo bai pa yuda e muchanan pa un one day pass na un hotèl, tantu pariba komo pabou te naturalmente kaminda e fondo ta yega esei ta e rason. Pero nos tin fe, nos ta konvensí ku un ekipo di Kòrsou ta gana i nos ta representá Caribbean un bia mas aya na Williamsport. Nos ta práktikamente kla. Bini, 55 florin aki na Post 6, bo pon e shirt kumpra awe. I mañan tambe e tei ke meni, si awe bo bin prepará, bin mañan prepará ku bo 55 florin. Kooperá ku un bon kousa, bo tambe kooperá ku Little League, kompará ku e mayornan naturalmente ku tin mester di nos sosten. E ekipo di Republica Dominicana ya ta riba tereno caba. Nan ta ekipo di cas, ekipo di pabou ta ekipo di bishita y anto ekipo Republica Dominicana. Lo loke nan tin ta pitcher abrido ta Justin Santana, e ta forma bateya cu Adrian Santana. Na primera nan tin Ricardo de Leon, na segunda Joao Carlos, Jean Carlos Santana, na tercera Esteban Brito, tin short Leonardo Ulloa. Esei ta e kuadro na si na primera nos bisa Ricardo de Leon, esei ta e kuadro di ekipo di Republica Dominicana. Den left nan tin Ambriorix Castillo, Ramon Vargas ta den center y Marlon Gabou ta esun ku ta hunga den right field. Sobra hungadónan ta esnan ku ta bati so y nan no ta filia. Bo mira line-up riba bo pantaya akinan, un kos úniko ku ta extra so bo ta ñe nèchi pone pa bo lese trankil esei bo mes. Tuma bo tempu, wak e posishonnan dilanti, kuater, sinku, ocho ta e posishonnan naturalmente. Kuater ta segunda base, sinku ta tersera, ocho ta center, shete ta left field, seis ta shortstop, tres ta primera base. E strepinan ta nifiká ku esakinan ta bati so, pasobra ta continuous batting tin. Nuebe ta right, unu ta e pitcher, dos ta e catcher i manera mi a bisa hoy e strepinan ta esnan ku ta bati so pasobra tin continuous batting. Danki na Luis Curiel ku ta ei pa nos semper bai ki den nan. P'esei ya nos ta bai pa e line-up di Liga Pabou. Tur esten bek seka nos aki Don Jeffrey Martina yega pega mesora ku e line-up di Curaçao Pabou Jeffrey. Sí, nos ta ei, nos ta ei. Un placer di ta ei atrobe riba e fecha di semifinal. Djabierne 19 di juli 2024, Candela tin aki den awe. So bai ki line-up di Kòrsou, Frank Moron, shortstop, Jose Lopez, pitcher, Kimani Tomasa ta catcher, Chevery Felicia ta center fielder, Nahar Eustacia ta bati so, right fielder, sexto bate, Liviando Petronilla, Javen Godfried ta bati so, Regen Rapp ta bati so, Der Darliano Saintje ta primera base, Keller Constancia na tercera, Darwin Blanquicet ta bati so, Willy Payano segunda, Ruwensley Eustacia como left fielder. Nos ta ben e prome lanzamento. Si, Frank Moron ta e shortstop prome bate number 16 den lomba. Lead-off man tur e weganan p'e ekipo di Liga Pabou ku a kaba invicto den prome parti. Kuater ganá, sero pèrdí i nan ta topa Republica Dominicano ku a pèrdè un partido kontra di Liga Pariba. Moron sifrasnan kompleto di dje el a kaba e prome buelta di klasifikashon pa semifinal ku averahe altísimo di 5,45 Jeffrey. Si. Un total di seis hit batí, sinku ta hit, un ta doblete. Moron a empuhá un total di tres kareda, anotá kuater. Niun base por bola poncha solamente un be den serie aki. Su on base percentage tambe meskos ku su averahe 5,45. Un bon prome parti pa Moron. Si, si, Moron a bati bon, tres i un prome wega, tres i dos di dos wega. Tres i, sí, no, a dos, tres i un prome wega, dos i un di dos wega, tres i dos e dos ultimo weganan. E kayente yega parti ki tambe kayente, si e keda kayente net loke Pabou tambe mester. Pabou un team completamente diferente. Ora nos analisa e cifrasnan colectivo di Pabou ta practicamente e ekipo cu a bati averahe di mas alto, kuater sero seis. Averahe altisimo y ta sigui e ekipo cu e ta hungando contra di dje cu ta Republica Dominicano cu a bati averahe colectivo 3,82. Pabou ta tin 41 hit bati, mientras tanto Republica Dominicano ta tin 26 hit bati. Ya naturalmente mester haci mencion cu Pabou a hunga 4 wega y Republica Dominicano a hunga 3 wega. Corecto. Y Pabou ta eigenlijk e ekipo den bisa driver seat e ekipo ku la impresiona mas tantu ku tur. Sí, hasta ora bo kompara e sifrasnan, averahe mas altu 406, Repúblika Dominikano 382, pariba 324 i Aruba kaba ku averahe kolektivo di bateo di 308. Sí, esei ta sifranan kompilá pa Kurt di Gino Valerian. Pa loke ta kareda anotá pa bou 29 kareda, Repúblika Dominikana e su tres weganan 37 kareda. E lenga mas hopi kareda mes kontra Virgin Islands. Si mi no ta ekiboká si no, Virgin Islands ku no si Virgin Islands ku Sí, el a Boneiru. Korekto. El a gana. Respektivamente ku skor di diesshete pa nada i 12-2. Despues kai vensí kontra e gran ekipo di pariba di Kòrsou, pèrtá 9-8. Sí, na momentu ku Repúblika Dominikana haña kompetensia, nan a flaki un tiki, pero mester bisa ku ya nan tabata sa ku nan ta klasifiká, por ta esei ta un strategia tambe. Hopi ta bisa Repúblika Dominikana no a mustra ki nan tin aden ainda. Bon, bo por hunga sin mustra ki bo tin aden. Sí. Por ta e pitcher, e pitcher ke a tira, el a tira, e no tuma hit ni karera, el a tira kontra e ekipo di Virgin Island, e wega ku nan a gana 17-0. El a tira tres inning, no tuma hit ni karera, sinku ponche. Pero E e no a picha mas tampoko. E partido momentáneamente detené, nos no sa presis kiko ta pasando. Nos kamerant por subi por ta riba tereno y si sa kon seke ta. Pa nos poña y algun informashon kapta e señalnan ta un tiki mas djaseka. Si, by the way, e pitcher a tira kontra Pariba tambe. El a tuma dos inning, dos y dos karera shushi. El a tira tres ponche. Ekipo di Republica Dominicana parse mi ku ora ku nan yega djarason Kontra ekipo di pa pariba, Republica Dominicana ku ta manera nan a gewoon slack pasobra ora bo yega einan si bo ke sali prome den bo pool pa bo topa esun number dos djaya banda. I ta einan bo ta husga komo analista, komentarista, einan bo ta husga e ekipo su forsa. Ora e topa ekipo duru. Pasobra tur respet pa tantu Virgin Island, Boneiru lusi basta bon kontra di Kòrsou pariba. Pero bo tin ku lusi kontra team fuerte. Juist. Bo no por wara awor den playoff bo ta saka bo kosnan. I mi no a mira manera hopi si ku la wak nan train ta pretende ku Republica Dominicana ta imbatibel. No. I si nos tuma un bista riba loke ta e parti di picheo tambe ta Pabou a domina ku un era di 0.33 pariba 1.94, Aruba 2.33 Di efectividad careda limpi permiti y Republica Dominicano 3.27 careda limpi permiti ta mustra bo u cifras e realidad di cuanto careda limpi permiti ta tin cada organisacion ta tin. Si, tin un protesta ei. Na momento cu Zaino ta protestando, mi no sa kico ta protesta. Ah, pa ami tambe e team no sali prome lugar. Si bo sali prome lugar cu miho record, bo ta bay all the way te final, ora e pa ta evita tur discusion. Bo ke mende bo sta home team? Si. Si. Normalmente ta asina. E team ku sali number un mes home team. Mi sa ku ta esei nan ta diskuti. Mi sa ku ta tin basta diskushon si te ku ayera tokante edat dje muchanan di Republica Dominicano ku adres dje muchanan di Republica Dominicano. Te ku nan manda e kosnan pa e gran amigu di Puerto Rico ei. Pagan. Pagan a bisa dal bai yunga, ta despues nan ta bai wak despues. Sí. Si tur kos a pasa, si dado kaso Republica Dominicana tin be e por sali kampion, anto ya e onderzoek a mustra ku e hungadónan no ta tin edat, anto ora ei ta esun ku a sali subkampion. Ta bai. Ta bai. Awor si bo topa nan, nan gana bo, bo no sali subkampion. Den semifinal bo ta afó. Si, bo ta topa nan den final. Korekto. Sí. Remarkabel ta ku e ekipo di Republika Dominikana. Si kumina gana e stal ku no rap ta bai bek. No rap ta bai bek. Si, remarkabel ta ku e ekipo di Republika Dominikana ku lo bira kampion aki ta na 2015 ta masha hopi djongadó no a bai Williamsport. Anto tabatin Sí, korekto. protestanan a prosperá di un manera of otro, pero nan a bai, nan a yega Williamsport si. Pero basta hungadó di un manera of otro ku mi no sa dikon no a yega Williamsport. Por ta pa e dianan ke mi a nasi edat nan pas nasi 13 aña. Rap i Zaino nan ta diskutí ke ta bai. Basta rabiá. Nos ta mira ku Chirino ta bai wak den regla. Chirino ta bai yama Floran. Sí, o Pagan. Pagan. Sí, los dos ta riba tambe, Floran y Pagan. Sí. Basta yama mañan. Sí. So mañan ta laat. Mañan. Sí. Mañan Lucas o mañan. Mañan por ta laat. No, rap tambe ta bake, me nan Rap ta ta para para wara. Sí, sí, nan ta bai, nan ta bai sinta wara. Tin un cos sigur, Rap ta Sí. explicando su conseheronan. Si por ta ta bon si Ki ta tin un pasa? hende di nos den bus e por yega seca pa sa ki ti pasa. Sí. Sí, tin un protesta. Gino Valeriano lo bai check kiko ta pasando. En todo caso, un protesta riba tereno. E ekipo di Republica Dominicana, manera Gino bisa, a yega den semifinal aki na di dos lugar den Pool B, cu record di dos gana, un perdi. Repúblika Dominikana a gana Virgin Islands, Sint Thomas 17-0, despues gana di Repúblika Dominikana 12-2. Na momento ku nan topa pariba nan kai vensí ku skor di 9-8 i e nan ekipo di pariba a lòs tambe. Pa loke ta trata e ekipo di Pabou, Pabou tabata sólido. Pabou den nan promé partido kontra Sint Maarten nan a gana ku skor di 12-0. Seguidamente nan a topa ku Aruba gana 3-1, bolbe topa ku Aruba gana 4-3 i ayera E ekipo di Pabou a gana Sint Maarten ku skor di 10-0, manera Gino a apuntá awe. Práktikamente e ekipo mas sólido, e ekipo mas sólido di e torneo aki te ainda e ekipo di Pabou ku un rèkòrt di kuater ganá, sero pèrdí. Esei ta Kòrsou Pabou. Nos tin mas sifra, mas detaye pa bo pa loke ta trata e partido djawe tardi. Umpirenan Pa loke ta trata e wega aki ta Ricardo Williams, nan ta baha na vi tereno. Ricardo Williams, Elmer Margarita na primera, nos no a mir'é, tin un reemplazante, Arsenio Servani y Luigi Rios. Tur hende ta baha na vi tereno. Nos tin Gino Valerian cu lo pasa e diseño pa bay concede e entrevistanan cu e principalmente e dirigentenan, e comision organisador pa nos por sa Aki riba, kiko ta pasando? Nos no ta na altura kiko ta pasando. Informacion ey nos tin awor tabata den apertura, tur hende por a mira, esnan cu a tune in of a sign in laat. Tabatin un ceremonia caminda cu Minister di Desaroyo Economico y Turismo cu ta Risandro Sencha, cu ta un minister cu ta ex hungador di Little League cu semper a coopera cu Little League. Semper a sponsor a haci donacion pa cu Little League a tira e prome bala y pa sorpresa e hoben Ethan, e hoben cu aña pasa tabata tur tur cu e ekipo di Corsou pa loke trata Williamsport, e tabata apoya e ekipo di Corsou, e tabata resa cu e ekipo di Corsou y el a invitacion di Oficina di Turismo pa hunto cu su famia e bishita Corsou. Den momento nos ta mira e hefe di delegacion cu ta Sirvania y bando palabra cu Lando Chirino cu ta DT of mijo bisa district district assistant district administrator cu den momentonan aki ta papiando Sí, cu nos a Zaino. nos a esaki cu ta e discusion pa bo bisa bon cla cu nan no tin di yunga paso cu E tin problema ku e adrèsnan di yongadónan. Aparentemente diesun di yongadónan tin mesun adrès registrá. Nan ta bisa ku dos otro ekiponan a protestá. Wega sigui pa bou su punto ta ku si e protestá anto e pèrdè e ta afó. E por bai ni komo si e sali supkampion anto Repúblika Dominikana kai afó anto e ta bai. Komo kampion bai representá Karibe na Williamsport. I esei nan ta parando duru riba dje ku si nan ta ilegal ta ilegal anto no mester kabi yunga por ta si nan gana pa bou pa bou ta keda eliminá. Korekto. I mata yeta un akademia bin awo sin ke defendé un tim e parti ku bo ta den un akademia mester ku nan ta biba pero bo tin bo adrès ora bo ta na akademia nos no sa semper si mester apuntá si ku Repúblika Dominikana, Venezuela i otro paisnan den region pa añanan largu sa tin nan skaramushnan ora ta trata legalidat di un gadó pa loke ta trata e bordernan, ke men grenzennan ku mester tene kuenta kuné, e edat ku tur e papelnan. Ami ku tin eksperensia di biaha komo hefe di delegashon tantu di sòftbòl ku ta mesun reglanan, sòftbòl Little League ku ta mesun reglanan, i tambe Baseball Little League, semper Kòrsou su papelnan ta tòp tòp. Ta hopi papelnan, den hopi papelnan e kredensial ku bo tin ku mustra na momentu ku tin e asina yamá kongresio. Kongresio ta e reunion ku tin promé ku start e torneonan aki. Anto ta resultá semper ku e papelnan di Kòrsou, Aruba ta perfekto ora nos bai den e paisnan latino. Papelnan ta bastante feòrdu. Ta hopi papel bo tin ku mustra, por ehèmpel sinku papel ku ta mustra ku e yu ta biba na e adrès ei, i nan bo ta entregá papel òf rijbewijs di mayornan, tambe papelnan bo bisa di kompanianan di utilidat, Aqualectra. Flow y otro papelnan caminda ta indica cu e mayornan ta bibi nan di mes den e e detayenan di inscripcion na bevolkingsregister, kranshi, bo ta mira cu ta yu di e mayornan ey y tur cos mester klop perfecto manera e mester ta. Mester bin e credencialnan tambe caminda nan a participa den e cantidad di wega cu excepcion ultimo añanan di Senior League. Esey ta e situacion y mester bisa cu Pabao a pone pia abou, e ta rima tambe. Nan ta na blauw tambe. Esey ta indica cu nan no ta bay tuma. Y nos tin Gino Valerian cu ya ta riba tereno acompaña pa nos camarografo La Cruz cu ta riba tur lugada, tur loke ta pasa riba tereno. Y nos tin un bista akinan di e manager di ekipo di Republica Dominicana cu ta, nos check e nomber, Mercedes, Leodanis Mercedes ta manager di ekipo di Dominican Republic hunto cu su coachnan Jorge Elias Caraballo y Jose Fernando Guevara Sanchez. Esey ta e situacion na e momentonan aki discusion, Lando yamando probablemente Floran of Pagan pa wak kiko ta bay pasa. Nos tin un shot riba tereno aki, Gino lo bay papia cu Rigmar Rapp. Rigmar Rapp ta e coach hunto cu Iljon Martina, nan hunto cu Zaino Everett cu ta manager ta forma e cuerpo tecnico. Nos ta ban abao of pendiente pa ban abao cerca Gino Valerian. Y otro banda ya bo ta mira Lando Chirino, telefono rea. Mas detaye cu nos ta mira kinan. Mas detaye cu nos ta mira kinan. Y nos ta cla pa entrevista. Ok, nos ta kinan na riba tereno hunto cu e coach Rap. Rap, bon tardi. Am tur enta puntrando pa nan sa ta ki ta pasando e partido un anto rato. Bo por duna nos algun informacion? Bon, bon tardi, bon tardi publico televidente. No, gewoon um, nos tin informacion cu e, e papel di, di San Domingo. Uh, nan documento nan no ta cuadra. Anto, ja, esey, nos a pone protesta riba, pero nan ta, nan ta bisa nos awor aki, we wega tin un sigui, nos tin ku manda e protest despues ta den. Anto nos a informa nos mes prome ku no, e wega por wanta trankil, tur esey nos a tuma informacion ku e e e e departamentonan konsení pa nos haña e kontesta anto despues wega ta sigui. Ke bo sa no ta bai kontinuá ku e partido warda nan disidí algu? No, nan a duna dje sinku minüt, nos ta analisá loke nos ta hasi, nan tin ku hasi loke nos ta hasi, komo nos ke mira e papelnan ku ta korekto si òf no. A manda protest. Kiko protest? Kiko presis bo ta ke wak ku ta korekto? Nan dokumentonan di adrès no ta kuadra, edat no ta kuadra, tambe ni tin mayoria di nan. Kiko ta pasa si bo sa esaki adrèsnan no ta kuadra? Ta desishon ta di di nos ke hunga, nos a bin pa hunga bala, pero nos a para responsabel si ku tin yu di hende aki riba, anto por ehempel un homu grandi, un mucha grandi di diesinku, dieseis aña dal un mucha ta mucha chikito nos hunga bala, diesdos aña te diesdos aña. Mayornan di nos ta na kareda henter temporada pa papelnan ta regla, papel di kranshi, papel di. Pa tur papel ta reglá. Y naturalmente e pregunta tambe ta bini, ki ta pasa si Republica gana bosan, bosan ta fo, anto despues nan perde? Bosan perde anto bosan ta fo, bosan por bay como ni subcampeon. Por ehempel, pero Gino, aki nan ta bay ni pa gana of perde, ta bay pa e cu nan tin cu bay manera nan ta bay. Si semper sa tin e cosnan aki, anto nos ta keda tum'é, keda tum'é, keda tum'é, e no ta bay. Pero nan duna bosan e derecho pa bosan wanta un rato si. Nan ta, nan ta, ata nan ta papiandi, ke meni, mi no sa ki e decision ta. A niun kosta di niun mucha su su seguridat nos no ta lag'é bai e sistema. Ok, rap. Bin ke papel. Masha Bin ke danki papel. pa e palabra naturalmente. Nos ta sigui buska mas informashon banda di e e organisadónan. Thank you brother. Danki. Éxito. Sí, danki. Bon, esei tabata e coach Rap ki pa palabra serka nos pa nos haña un bista tòg ki loke ta pasando na e momentonan ke e partido ta wantá. Nos ta bai a sigui buscando mas informacion naturalmente. Nos ta bai mas banda di home plate. Nos ta mirando cu Rolando Chirino ta conversando cu Empire, Chief Empire, ke sobra coachnan di Pabou. Nos ta ban wak kico precies ta pasando einan. Nos wak kico nan a dicidi. Nos tin Zaino, Sí, tin manera nos Zaino tabata tende, Everett. e papelnan di Republica Dominicana no ta na ordu. Kòrsou. Ta bon bo tambe bo tin un update pa nos mesora ama ki ta desishon di nan awor aki? Bon ya nan ta papia ku e e wega tin un sigui pero ami ta bisa manera nos a bisa tur hende no kon un wega por sigui si mi no haña aklarashon mi ke aklarashon pa e wega sigui. Lo ki ta pasa awor aki? Nan ke pa e wega sigui òf ami tin un bai. Abo of e team? Ami. Abo komo manager. Si, pero si ami bai, mi ta bai ku mi team numa. Des awor ku Santa reuní pa sa ki ta pasa. Ai si, mi ta bai wak ku nos ta keda den mesun desishon ku nos ta tin. Pero ta jammer pa e muchanan. So bo ta bo ta bin hasi e kono aki ku bo alma i kurpa ocho luna largu anto pa bo bin topa inhustisia despues, en ta great. Ma komo nan no mester mustra boso alo menos e papelnan, boso no ta haña esaki mira? E koe, mi ke mira e papelnan òf mi ke haña un aklarashon Un ok di Williamsport. Bo sa prepara pa esaki prome ku bo sa bin un awe? Sa Era wòrdu papia. Ke bo sa papia ku hende tòg bo tin ki mas background di hustisia pa informashon. Si, sigur sigur. Bon bo esta éksito. Spera bo sa bo keda kla bo esta usa tur tur Kòrsou ke men di ban spera ku sali na nos banda pa Kòrsou por sali vensi den tur sentido. Bon? Éksito bròp. Si tabata Zaino. Tuma bo mic un rato seki bo aki. Zaino Everett ku ta e manager di Pabou a duna nos algun informashon. Kiko ta pasando, kiko nan ta sperando. Des awor ki Pabou tin bai den nan seno, bai tuma nan desishon ki nan ta hasi. Nan ya si no for no. Òf nan ta hunga òf Zaino mester bai for dje wega. Zaino bisa por ta si e tin ku bai for dje wega anto e ta bai ku su team. Seis ocho luna y awe nan ta keda sin ponga e semifinal. Nos ta keda pendiente kiko ta pasando. Nos ta bai wak si nos paña un. A scohe ora ei pa wanta un rato pa wak kiko ta pasa. Anto, si, independiente pa wak kiko ta pasa. Mientras tanto, nos ta pasando riba e detayenan pa loke trata e umpirenan nos a bisa awor ei. Ta Ricardo Williams ta umpire segun mi. Miluska Daal nos a splika amplio kaba kon e detayenan a bai. E ekipo di Pabou ta un ekipo ekipo mas solido mester bisa ku kuater gana i sero perdi. Nan tin tambe e mihó averahe kolektivo, asei tambe Gino a pasa riba dje. Pero pa esnan ku a drenta awor aki, ekipo ekipo di Pabou ta un averahe di kuater sero seis, produkto di 48 den shen un turno. Republika Dominikana ta tres 82. Pariba tres binti kuater i Aruba tres sero ocho pa loke trata averahe di karera limpi. Esta picheo tambe wega ganá karera limpi menos karera limpi permití. E ekipo di Pabou ta lider. Nan tin un averahe karera limpi pa seis inning mene 0.33 karera nan ta permití. Bon, nos ta ku Rolando Lando Chirino, ku ta vicepresidente, ta en e momento ku representa DA. Lando, nos a mira ki ta pasando, dos splikashon li el i e públiko na kas tambe por sigui e suseso. Bon, wak, nos a risibí dos protesta, un di Sint Thomas i un di Boneiru. Nos a atendé e protestanan den komishon protesta. E desishon, nos a manda e desishon na direktor regional, ku ta señor Pagan. E desishon ta ku nan a kontrolá e papelnan i tur kos ta oké. Loke nos tin ku hasi awoki ta komo organisashon nos tin ku sigui e e wega i si Pabou lo tin ku protestá e wega i su direktiva tin ku manda karta pa nos bolbe kuminsá e proseso. Esei asina simpel e e struktura ta. Esei nos a informá Liga Pabou awor i nos a duna nan diesinku minüt si no e manager mester a bandoná e wega pero E wega ta bay sigui awor. I liga pa bo comprende esaki tambe pasobra bo mira cu nan a dicidi cu nan ta continua cu e wega. Si, te awor aki mi ta kere tur cos ta ok, mi ta kere Florán papia cu e presidente tambe, ta mene awor ki e wega ta bay sigui. Ok, bon. Lando, danki, Danki. exito cu e semifinal. Tur cos bon. Si. Nos narador comentarista den un entrevista cu Lando Chirino cu ta Assistant District Administrator despues di Ernie Floran cu ta e District Administrator, Lando por tuma decision y decision a keda tuma mi ta kere despues cu a yama Pagan of ta Williamsport decision a keda tuma cu wega ta sigui. E ekipo di Kòrsou tin tur ingrediente pa por gana e ekipo aki ku ami no a mira un kontundensia den e ekipo aki na momento ku nan a un tim fuerte. E lansamentu bola un kòter ei mas o ménos e picher aki a tira riba e promé bateador ku ta Frank Moron presentando e picher Justin Santana. E lansamentu. Bola, pero strike cantá pa e umpire. Ta tira na un cutter duro cu ta kita bai afó. Esei ta e pitcher Justin Santana. Na bate nos tin Frank Moron presentando e pitcher Santana. E lanzamento batazo cu ta pica di hit. Frank Moron sali cu hit aki. Bai right cu e bala bon. Hit pa right di Frank Moron. Y Corsou ta sali bravo aki y manera mi a bisa no ta un un ekipo fuertisimo y Justin Santana no a impresiona nos dje tante den su picheo. Bon aki di pasa. Jose Lopez ta na bate. E pitcher ta presenta e lanzamento sai canta tira cutter of curva duro slider constantemente. Lopez cu ta awe pitcher pa ekipo di Pabou a bati pa un averahe basta respeta den parti prome. Lopez averahe di sinku shen. Jose Lopez Sanchez pa loke ta e weganan pa clasificacion pa semifinal. Si, e pitcher aki ta ainda ta tirando practicamente bala cu ta kibra bai afo. Tur lanzamento tabata mesun cos. Por ta un mas duro cu otro, el tira cutter y slider. Nos ta directamente for e stadion pa seis, wega cuminsa poco lat, cuminsa practicamente cuarto pa cinco. Un wega cu mester a cuminsa cuator. Aki rato tin e otro semifinal entre Pariba y ekipo di Aruba. José Lopez Sanchez e tin un total di un careda empuha de serie aki pero cuater careda anota. Manera bo a bisa Jeff, un curva cu ta cutter cu ta pita bay afoe ta poncha Lopez cune. Sí, ponche pa Lopez y na bate ta bini Kimani Tomasa. Kimani Tomasa ta catcher awe pa ekipo di Pabou. Tomasa tur e wega na el a bati tercer bate, averahe cuater 44 el a caba cune. Ku ta un total di kuater hit den nuebe turno. Curva atrobe, strike. Prácticamente tira ñu recta. Justin Santana. Tomasa un careda empuja, dos careda anota, un base por bola, un ponche ricibi den e weganan prome pa eliminatorio pa yega semifinal. E lanzamento bola. Y variando su lanzamento, aden, afo. Bon velocidad tambe. Ekipo di Pabou nos anuncia prome. Ekipo cu parti di ofensiva mas fuerte. Averahe nan a caba cu altisimo colectivo di 406. Swing riba e slider atrobe. Strike di dos. Si, mi ta kere e coach mester yuda nan adapta. Nan mester cuminsa pone nan mes pa bati pa right field. Gewoon swing duro bati pa right field. Paso e nan ta tirando hopi cambio, curva cu ta kita bai afo. Si, e ekipo a demostra cu e por bati curva facil. Curva ta kiba rapido si y cu bon velocidad. E pitcher ta sali. Tin ora bo ta duda un tiki den e edad dje dominicanonan aki debi cu e madurez cu nan ta demostra riba tereno. Si. So culpa grandi ta nifica e cos, pero e madurez bo ta saca afo cu tin un cos straño. Swing, esaki si a wak de curva kibra, saca bate riba dje. Si bo ripara Lalo hopi mas patras den e batter box p'e wak e bala kibra p'e bati. Maneho sanciona pa bou ofensivamente 406, un total di 41 hit den 101 turno nan ta tin. Nan no ta nan ta tin un total di 8 extra base. Ekipo ku ta tin mas extra base mas doblete ku nan of extra base ta Republica Dominicana ku ta tin 10, 11 extra base conecta. Sí, e man directo awor Kimani bon para na un plate. Sí, el a reacciona na ora toch logra foul e batazo aki. Sí, recta basta duro, lo bay bon riba dje. Un partido cu ta bira interesante naturalmente, Republica Dominicana bon ekipo pa bou demostra te ainda den e cuatro ekiponan ke clasifica aki esun mas fuerte tanto ofensivo como picheo tambe pa loke ta e parti di limpi, filia limpi, Aruba ta ekipo cu a comete solamente tres error den su partidonan. Correcto. Batazo solido pa right. E koredor ta abri, e ta yega primera. Bal ta baila ke primera, baila ke catcher tambe. Ban spera ke bal ta sigui move. Bala solido bati di. Hopi solido. Si e pone ku e koredor ku tabata na primera, Frank Moron, bo por pensa ku e bala ta pika. E right fielder, Marlon Gamboa ku e tira duru primera. Si, e tabata doma hopi aden, el a filia hopi facil tambe. Un bala duru bati asina, di un bachador rechts riba dje, el a filia ku un trankilidat. Enorme su tiru. Malo pone ku Moron por a pasa pa segunda. Ta bin tuma turno Nahar Eusta, Javery Felicia, sorry, e centerfielder. Lanzamento un fly altísimo pero di foul. El a sali korekto riba Felicia. Sí. Javery Felicia. Uh, Javery Felicia kaba ku Javery Felicia kaba ku e prome buelta. Ku averaje di 2.50. Sí. Swing den bashí riba e kurva. Sí, nan tin ku spera ku e ta man'é rekta, kurva, rekta, kurva. Si nan sali ku e bo ku strike rekta despues ta kurva bai afó ta bin. Korekto. Tòg basta slow na bateo Javery p'e eksperensia ku e tin. Swing den bashí strike di tres ponche. E ekipo di Kòrsou ta manda kuater batidó plato. Nan ta embasá e lead off man ku ta keda na base, Frank Moron. Despues di mitar inning, Kòrsou pabou sero i e ekipo di Repúblika Dominikana ta bin bati. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop. E cats nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban papai, mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busqué y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti 24. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Vibration Drink for all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. E tres primer batidornan. Pa ekipo di Republica Dominicano ta Juan Carlos Santana, Esteban Brito y Ramon Vargas. Prome batidor ta Juan Car Giancarlo Santana cu ta e segunda base. Giancarlo Santana e lead off man pa ekipo di Republica Dominicana. A kuminsá e partido aki ku averahe di sinku shen, basta altu. Kuater hit e tin den ocho turno. E tin dos ta hit, un ta doblete. I e Giancarlo Santana Augustin i te tin un ron konektá pa ekipo di Repúblika Dominikana. Dos ron ta tin konektá den e turno den e kampionato aki di Karibe. Un ta pa Janiro Martina di ekipo di Kòrsou Liga Pariba I e otro pa e meneer ku ta bin tuma turno aki, Giancarlo Santana Agustin, ku ta un bateador slengu tambe meskos Janiro, a konektá un ron pa su ekipo. Ok, esei ta e komentarionan di Gino Valerian. Nos tin José Lopez, amo a pensa ku ta nos of estelar, Jevry Feliz ta bin tira, pero a ward'é pa e final. Jean Carlos Santana. Ekipo di Republica Dominicana ta home team naturalmente. Nos ta bay bom di prome den partido un pa nada ora cu Corsou Pabou no a logra nota careda. Riba monticulo nos tin e pitcher di Pabou cu ta Jose Lopez. E pitcher Jose Lopez tumando basta tempo. E ta presenta e lansamento abao bola. Jose Lopez a tira dos inning den un partido ku el a picha. El a start e partido i tambe el a tira sinku punchi. E no a duna ningun base por bola i tampoko no a permiti ningun kareda den e dos inningnan ku el a tira. Esei ta actuacion dje pitcher Jose Lopez. E lanzamento strike canta. Jose Lopez a picha contra Sint Maarten djaluna. Correcto. Kolektivamente ekipo Repúblika Dominikana bati averahe di tres 82, ku ta den 68 turno. Nan a konektá 26 hit, 15 ta hit, nuebe ta doblete, un tripel i un horon nan a konektá. E lansamentu bon aden tirá. E batedor ku a konektá horon aki den e promé partido di Repúblika Dominikana no a logra saka su man. Ekipo di Repúblika Dominikana tambe no ta te ekipo ku a anotá mas hopi karera, 37 karera nan a anota. Nan haña un total di 33 base por bola, pero nan a poncha na 21 okashon. Korekto. Nan haña dos dead ball. Presentando e pitcher José Lopez. E lanzamentu, bola. 3 y 2 awor. E remarkabel ta ku nan ta tin praktikamente niun sakrifisio. Úniko ekipo ku ta tin un sakrifisio, nos ta mira ku ta Liga Pariba di Kòrsou ta tin un sakrifisio. Ka resultando, nos pone. Korekto. E pitcher Lopez. E lanzamentu, bataso di tercer y short di hit pa left. E tiro ta bai segunda! Ah! Safe na segunda. Parse mi out. Si esey ta hit y error. Nos la si nos maya repeticion trempando ta hopi bon. Si, mi kier sa cu, si, pero mi kier sa la, la, la mishi cune ora e pia drenta caba. E tag ta ta un tiki slow anto haltu bai busk'é. E apai na segunda ta De Palo. E ekipo di Pabou sa hasi eror. Esteban Brito e segunda e tercera base ta bin tuma turno pa ekipo di Republica Dominicana. Presentando e pitcher e lanzamento Bola. Bon ke chainan pa Kimani Tomasa ku ta tin un bon bataso tambe pa right ei solido ku e right fielder di Republica Dominicana ku e awor ei den kabes di prome inning. Esteban Vicente, Brito Vicente kaba ku averahe di dos 86. Bon. Bon atrobe di Tomasa. E ta tin un total di tres kara anotá, ningun kareda empuhá, dos base por bola risibí, un ponche. E ta hasi su kontaktonan. Sí. No, su averahe sí, korekto. Ahí mi a bisa. Dos hit den shete turno. Esteban Brito Vicente. Swing den bashé riba e cutter ku ta bai afó. Bal ta bin ku velosidat direkta kita ultimo momento. Sifrasnan ku nos tin ta mustra ku Kòrsou pariba aparentemente tin e kampion bate ku ta Aldair Ansano. Di liga pariba kaba di averahe ocho 33 nos ta bisa sifrasnan ku nos tin. Swing den bashí e di dos. Bon curva bai afó trobe. Brito swing grandi. Sí. Bai la gañ'é por completo. Sí, nos tin Aldair Ansano ocho 33, Nahar Estacia, Estagia di Pabou, averahe ocho shen. Averahe altísimo. Estagia ta di Liga Pabou, Kòrsou. Presentando e pitcher Lopez. E lanzamento swing atrobe den bashé. Ta biba riba e skina afó. Sí, bon control. Bate kita ultimo momento. Bon control. Ponche. Na banda ta bini Ramon Vargas. Ramon Vargas ta center fielder. Sí, Ramon Vargas. Center fielder dje ekipo di Republica Dominicana, tercer bate. Vargas ta Ramon Sterling Vargas Mendez, averahe altisimo di 600. Swing riba e curva, strike e prome. E coach ta bis'é wak bon. Vargas ta tin on base percentage di 750, e ta subi base hopi. Tin 5 at bat, 3 hit. E ta tin un kareda empuhá, pero un total di 6 kareda anotá. Ta manera ku ora subi base ta nota. Sí. Kurva grandi, hopi serka pa e. Vargas bon bista, bo mira ku solamente un ponche el a risibí den e weganan promé. Un total di 3 base por bola. E ta e terser bate, center fielder dje ekipo di Republica Dominicana. E pitcher ta Jose Lopez pa ekipo di Kòrsou. E koredó ta pasa seña na segunda. Nan mester wak e. Sí. Sí. Guys, sa na mira Biggie Boy tambe na nan. A pa bisa nan mesora ke tambe mire. Si. Zai no ta sali bi mesora ose ke plate umpire. Pero wega mucha. Si. Pero bon tin mas ke pasa sea. No. No. Ni e coachnan tampoco tin mas ke pasa sea. Ke tambe ta kos ku bo mester wak ku coachnan ta indiká unda e bala ta bin, si ta kurva, si ta pafó òf si ta paden. E chief a comprende la nos wak ke tin un bista riba e kordó i segunda ta klap den man. Ta hasiendo moveshon ei. E ta klap den man. E ta klap den man. Mi di ta klap den man abri. Kan ta un bolo un strike un out. Lopez mostrando basta trankil riba pitch and play. Presentando e pitcher. E lanzamento. Bola afó. Si ora bo mira un gadó ta pasa seña bo mester pone hende ku bista riba coach na primera, hende ku bista riba coach na tersera. P'esei bo mester tin bo bo team eifonan tambe. Si. Den weganan aki. Pa nan fluister bo mesora. I komo catcher riba nivel alto bo tin ku bin ku un Cambio. un maniobra pa bo por Nan bo kapta bo seña. Lanzamentu, bola. Si bo rekta inside purbei naturalmente ta keda mucha den bola tres. Si, mi ta contento cu mi ta mira pariba tirando mas inside o ah pabou tirando mas inside. Mi ta mira fotografo Manchi, Manchi Element, dje veteranisimonan den e parti di fotografia. Presentando e pitcher. E lanzamentu ba piconazo base por bola. Bon tene aki nana naturalmente pa e catcher Tomasa. Si. Bon blokia, bon mes. Base por bola, Republica Dominicana tin dos corredor na base. Ta bini Ambiorix Castillo ta bin bate. Ambiorix Jair Castillo Paulino. El a caba e prome buelta cu averahe di kuater shen. Cu ta bon pa dos hit den sinku turno. E tin un extra base, un doblete conecta, cuater carrera anota, dos empuja. El a ricibi dos base por bola y dos ponche. Esey ta Castillo presentando e pitcher Lopez. E lanzamento bola alto. E partido Kòrsou Pabou kontra di Repúblika Dominikana, un semifinal, e promé semifinal. Djis aki ratu, Kòrsou pariba kontra di Aruba. Nos tin un out. E lansamentu. Ta mustra leu si no? Ai. E ta mustra leu, e ta mustra leu. Ta promé ke no ta mustra leu ku umpire no ta kanta. Castillo, kuarto bate dje ekipo di Repúblika Dominikana. Kurpa grandi tambe. Si. Presentando e pitcher. E lanzamentu bola atrobe, hopi bola. Si, e tin ku sali rato bin papia kuné. Despues tira un bon ponche kontra di bateador number dos Esteban Brito. E ta kai atras kontra di Paulino sperando turno si Leonardo Ulloa. Si, e tin diesnuebe lanzamentu, shete so strike. Bini mas bola ku strike. Ulloa ta e bateador ku a bate vrahe mas alto pa Republica Dominicana. Sei si. Sai kantá. Sin kant'é mi mes ta bai bai bou. Lo mi kant'é, lo mi rèp'é. Si. Nos ta hungando semifinal Kampeonato di Karibe di Beisbòl Little League entre Kòrsou, Pabou i Republica Dominicana. I e dou play awor aki ta Mickey Mendy ta kai nèt nèt pa nos. Si. E lanzamento bola. Y dos base por bola sigui ke pitcher Lopez ta tira. Si, e tin ka e team y e mes den problema. Esai no ta sali naturalmente. Bin papia mesora. So ta bin tuma turno meneer ku yama Leonard Ulloa ku ta e shortstop. Shortstop, kinto bate. Ulloa, averahe seis, seis shete. E ta la cruza plato ocho be oficialmente, tres ta conta como at bat, dos hit, dos hit di tur ta hit. E tin un carrera empuja, tin cinco carrera anota y cinco base por bola ricibi. Ke mende manera ki ta subi base hopi tambe. Bon bista, niun ponche. No tin ponche. Cinco carrera anota, cinco base por bola, cero ponche. Ta na bo indicacion ke tin bon bista. Rap tambe ta yega seca, tin un cambio no. Si, nan ta, mi ta kere Tomasa ta bai picha. Tin un cos ey cu ne. Nan ta dede aya blad. Si e ta wak su mai. Si, so Rap a subi. Rap ta paramedico? Rap? Si. Si. Oye, ta bon pa nos pega e mic riba e cameraman pa nos tene nan. Si, si, si. Kinan ta papia. Todo caso, tremendo shot. Si. Tremendo shot. Javery ta bin. Nan ta yama Javery for den center field. Si, si, si. Amo a pensa cu ta abri mes. Si. Javery ta bin picha, así que ta bay tin un cambio den veld ey. Ta nifica cu muy probablemente. Ta bay segunda. José ta bay segunda of tercera. Tercera, la que tercera bay segunda. Si, Kyler Constancio ahorita bay segunda. Bon, Anto. nos ta mira e actuacion di, nos ta bay pa algun anuncio comercial, djis nos ta back directamente for di Stadio Poseis. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Ministerio OACS y Minister Sithree van Heydoorn ta sostene educacion, ciencia, cultura y deporte. Ban pa un logro deportivo exitoso. E pitcher Jose Lopez Sanchez a tira un tercio di inning, ke men di un out la saca, la tuma un hit, tira dos base por bola y tira un ponche. Probablemente tin un problema cu su dede. Significa cu e hecho cu tin problema cu e dede toch nan lo tuma den segunda, la ke mas cerca posibel di primera base. Correcto. Y no na tercera cu e distancia ta mas largo pa e tira. So lo tin problema ora pa grip e bala. Ta e pitcher ku ta bin picha ora ki relevá ta Javery Felicia. Javery Felicia tira un total di tres inning i un tercio den un wega. El a start e wega tambe. El a tira dos base por bola, un total di sinku ponche. E no a permití kareda i ta manera nos a bisa e ekipo di Pabou realmente a lusi den kategoria di picheo tambe. Ora ku nan a permití 0.33 kareda limpi den 20 inning i un tersio. Solamente un kareda tabata limpi ku e pichernan ke permití. Nan a tira un total di 31 ponche, ku ta un mas hopi un ménos ku ekipo di Pariba. Su picheo ku a tira 32 ponche i nan a duna 14 base por bola. Esei si nan ta konta den esunnan altu pa loke ta base por bola ku nan a duna, Jeffrey. Sí. Sí, esei ta e situacion. Ban wak kico tin pasa akinan. Leonardo Ullola ta esun cu tin bate. Batedor derecho. Basta batedor slengu den e alineacion di Republica Dominicana. Presentando e e pitcher nobo ku ta Javery Felicia ku ta e estelar di e ekipo di Kòrsou Pabou. E lansamentu ta bini mesora ku strike eiden. Base yen pa Republica Dominicana tin un out, nos a gana bom di prome inning. Pabou no a logra nota den cabes di prome inning. Presentando e pitcher. E lanzamento foul Pa parti di tras. primera. Si, banda ta net caminda tambe tin e station caminda bo por cumpra e shirtnan naturalmente. Bunita jerseynan bo por a mira Jeffrey Martina cu Neora cu A kuminsá ku e parti ofisial. Bunito shirt ku paga 55 florin. Bo ta koperá ku un bon kousa pa Little League naturalmente. Presentando e pitcher. E lansamentu! Strike kanta! E ta bisa no. Hopi kurashi bo tin, Sí, mi. anto e ta papiando tambe ku. Sí, no. Bon strike. No, e no a por wak rekta. Korekto. La kere ta kurva ta bin, ke men dos strike seri dos a kurva ta bin rekta. Bon picheo pidi tambe. Sí, Javery ta bin bon aki nan usando su experiencia naturalmente ke tin di Williamsport aña pasá ke ekipo ke bira kampeon subkampeon mundial di mundu. Bate di Ricardo de Leon, primera base. Ricardo de Leon e bacha dos lenga ta pidi time. De Leon pa loke ta su bateo 500 averahe, 6 turno, 3 hit, e tin un triple konektá. Dos base por bola, dos ponche ricibi. Sí, un out grandísimo ahí. Sí. So awor ki bo por la rosea, cuadro bai un tiki mas patras, bo ponga force out na tercera, bo por pisa force out na segunda. Lanzamento, bola. Bon recta riba skina Fosi. Sí, tin bon speed, bon pitcher. Y bon decision pa bini cu bo estelar mesora. Kolektivamente Repúblika Dominikana bati tres ochenta i dos. E bata sigui di hit pa center, center fita corta, ta bai tin hugada aki na one ball, morto, morto. Sí. Wak cu el a tene cu su brasa y un por. Bo saca brasa. Un por, un por. Hala su atencion. Un por, en todo caso un carrera, tremendo tiro. La jugada di Wesley Estagia. One bounce perfecto, un bala cu la bin home. Cu e primera base por a corta y e bala pica net one bounce. Sí. Perfectísimo e tiro ey, pero un carrera pa e equipo di Republica Dominicana manda seis batedor plato. Aya bati un hit, dos base por bola despues di un inning completo. Corsou pabou cero, Republica Dominicana uno. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. E prome tres batedornan pa ekipo di Pabou. Akinan den bom kabes di di dos inning ta Nathan Eustacia, Nahar Eustacia, Liviando Petronilia y Javen Godfried. Nahar Eustacia ta e kinto bate ku ta bin tuma turno esun kaverahe di mas altu pa loke ta e ekipo di Pabou. Kòrsou Pabou el a kaba averahe di ocho shen. Segun nos sifra stando number dos den bateo ta pa loke ta trata e kampionato aki. Kuater hit den sinku turno. Ta tin dos doblete konektá. Nahar Eustacia. Un total di tres kareda anotá, tres base por bora risibí, ningun ponche. Bon bista. Y un careda empuja. Conteo ta un y uno. Batazo pa short. Short cune. Tiro pa primera. Duro e tiro. Bon. Out. Sí. E Lionette esun cu no tin mio speed tambe. Ose bala ta coge hopi patras. Sí. Anastasia conecta e bala bon. Skerpi pero short mester a dal dies un stap na su man drechi cu e bala di frente. Tiro si fuertisimo. Sí. Den pecho. Bam. Sí. Shortstop ta Ulloa. Liviandro Petrodilia, right fielder, ta bin tumando turno. Tremendo fildedor naturalmente. Tambe mishi ke bala bon, el a kaba verahe di 500 punto, 4 hit den 8 turno. 3 hit, un doblete, un kareda empuhá, dos kareda anotá. El a risibi un total di dos ponche y ningun base por bola. E ta Sí. Liviandro. Mi ayer ta sali, ta bay reclama un cos ey. E manager di Republica Dominicana, cu ta Leodanis Mercedes. Hopi reclamo den e wega aki. Y bon publico trempan. Pa e ora aki, hopi hende na Pasais, hasta e tribunanan. a kuminsá yena pa mi ta papia di esnan den center ku left field ku right field na e bai right field bai e práktikamente tribune tambe ta kompletamente yen ku tur e solo ku tin basta yen. Aki bou tras di un play Jeffrey no tin kaminda pa pone nada nada ni vruminga. Yen yen ta. Sí, ata nos ta mira pèrtá yen yen. Batazo pa segunda, e segunda base kuné. E tiro pa primera, out na primera. Wega di Biru Vega basta apertá. Nan no ta e bati Javery Felicia fácil. No, República Dominicana su batazonan ke ta tin tabata e kontra e picheonan ku la un tiki mas débil. E picheo di pariba ke el a topa, e no a bati masha hit. E karedanan ku nan ke topa e kareda shushi dor di eror. Dos, tres eror ku hende na base kontra di pariba. Javen Godfried ta bin tuma turno. E ta bati so, e no ta filia. Godfried, bon averahe tambe. Sinku shen. Swing, strike e prome. Seis turno, tres hit. Tur tres bataso di di dje tabata hit i no extra base. Un kareda empuhá, dos kareda anotá tin den paridonan prome ku semifinal. Lanzamento ta bola. Otro jugadornan ka bin ta crece en grande compara ora bo compara su cifrasnan den weganan local. Dale bala mucho mas fuerte, mucho mas consistente, hasta na curpa bo ta mira ke el a bira grandi. Den un lon di tempo. Si. Si ta Javen Godfried. Bon catcher tambe defensivamente. Bon bate. Awel e swing riba e curva bon. E bola e swing bon riba e curva pero batea di foul. Si e bala kita un tiki mas tantu bai, pero tog el a purba na siguié. Korekto. Pa bou Kòrsou i aki na invicto kuater ganá sero pèrdí. Ekipo Repúblika Dominikana yega ku dos ganá un pèrdí ora ku pariba Kòrsou pariba a gané ku skor di nuebe pa ocho den e promé buelta. Lanzamento ta bola leu. Pa bo comprende ta tin dos pool, un pool di cuatro, un pool di tres. Anto esnan cu a clasifica number un cu dos ta nan ta cruza bin. Number un di pool A contra number dos di pool B y number un di pool B contra number dos di pool A. Duro! Fer fer! E bala ta pica bay te patras e bal sali bin tereno. Manera mi a bisa e ta bon swing riba e curva, bon swing mes. Sí. Riba tur lanzamento. Esey ta Javen Godfried. Ku dos out, Javery ta pone koredor su mes den posishon di anotá akinan i ta bin tuma un turno meneer Reggie Rapp ku ta realmente kayente. Su ultimo tres turnonan bal tres bataso fuerte konektá, tantu e wega di antayera komo ayera el a bati e bala ku ku forsa. Javery Regen Rapp ku a kaba verahe di tres shete sinku. Tres hit den ocho turno. Su ultimo dos wega el a bai di dos uno, tur dos. Korekto. Te el a lanta fi soño. Swing bon tambe. Sí, swing fuerte. Swing fuerte. M'a gusta e swing. Sí. Un swing. Chief ta pidi bala. E ta pidi kuatro bala bai afó sigui. Basta, basta foul ball. Tin dos out. Koredó na segunda, Javen Godfried lo konekta un tremendo doblete. Presentando e pitcher, e lansamentu afó. Batidornan di pabou ta mirando e bala. Sí, sí, for di inter e tornoi aki, nan ta batiendo e bala, mi ke men di ku outoridat, nan ta dale duru ku konsistensia. Mi nos ta bisa ta praktikamente kasi un 180 grado ekipo kompará kon den weganan lokal. E pitcher ta Santana. Curva grandi, Sí. seis y bon strike. Sí, bon curva. Sí. Y Zaino ta keda papia manager na tercera, Zaino Everett. Dos aña experiencia, dos aña sigui subcampeón mundial allá na Williamsport, bringando, luchando pa bai bai Williamsport naturalmente. Presentando e pitcher, Santana, e lanzamento, swing den bashi, strike di tres, ponche. E ekipo di Pabou ta bolbe basa koredó riba hit, nan no ta logra nota karera. Despues di un inning i mei, Repúblika Dominikana uno, Kòrsou Pabou sero. Bo tin un business plan ku mester di finansiamentu? Bo ke invertí mas den bo negoshi? Opna ta pará kla pa yuda bo ku kapital i konosementu pa asina bo logra tur bo metanan empresarial. Bishita opna-bank.com i traha un sita ku nos. Opna, developing your future. Dikon baka no tin ala? Mi tambe ke sa. Pero sa ku solamente ku un seguro di entiero di ENK nunka bo ta pèrdè lokual bo a spar i bo por haña interes. Bon di mondi muri bo ta manera mi. Awèl, yama 738, 22, 27. ENK, e nòmber di konfiansa! E prome tres batidornan pa ekipo di Republica Dominicana ta akinan den bom di dos inning ta Jadiel Olse, Aneifi Diaz y Marlon Gabou. Jadiel Olsi ta esun ku ta bin tuma turno. Jadiel Alfredo Olse Rincon kaba ku averahe tres trinta i tres, un hit den tres turno. Swing den bashí, strike e promé. On base percentage altísimo, shete sinkuenta, ke ta subi base hopi. E ta tin un total di kuater base por bola, un hit by pitch. Solamente un ponche a risibí. E pitcher Felicia, e lanzamentu bon aden. Olse di e hopi bianan ku el a subi base, el a sa di nota dos bia, dos karera ota e tin den weganan promé ku esaki. E pitcher Felicia, e lanzamentu, un batazo duru. Sí, duru, duru, duru bati. Segunda base no ta yega, ta sigui di hit pa center. Un batazo bati a la gai Junior League. Sí, ai si. Ahora ta bon duru bati hon. Hit pa center. E swing. E rol ei, hopi duru la paso bai, no ta wega. Bon swing. Bon batazo conecta. Na bate Aneifi Diaz. Un di esnan cu ta bati so. Aneifi Diaz feliz. Caba cu averahe kuater bintinuebe. Tres i den shete turno. Bon tene. Sí. Pa Tomasa. Tomasa tremendo be. A bate liña solido pa right. Sí. Y tras di plato defendiendo bastante piconazo. Mester a bira banda di ocho na e caba kela tapa cu hende na base. Diaz su tres hit na tur ta doblete. E picher ta cuminsa bay home. E ta wanta. No tin bok den Little League. Y Diaz ta un di esnan cu tin un total di cinco careda empuha. Su cu tin mas careda empuha ta Leon Castro. Leon Castro ta tin un grand slam. Ahí ta cuatro por empuha mesora. Lanzamento, bola abao. E pitcher ta Javery Felicia. Presentando Felicia, e lanzamento, swing den bashi. Bon bala, bon lanzamento. Bon lanzamento. Dos ball un strike. E conteo pa Aneifi Diaz. Hopi beo rewe con semifinal e prome asin bo ta haña ke teamnan cu tunga cu a cabion no ta bay nan ta bay camp facil ni nan ta bay ke fanático nan ta bay cas. Un swing foul, si. Esei ta trese kuné ku mi pregunta ta ta unda pariba ta bai sinta? So no tin un par di fanátiko ku a bin trempai. Si, nan ta buska lugar di sinta awor ei. Pero República Dominicana tin nan. Si. Swing foul atras, recta den, bon. Si. Era piliu e bon. Si. Dos bola, dos strike, dos out. Dos inning, sorry. No tin out. Bom di di dos. E cuerpo tecnico den solo hoy. Su ta cansado pa boy. Sí. E lanzamento bon ta na pa Tomasa. Tomasa tomando seña for di su dugout 3 y 2. Sí, un pidi un double play. Curpa grandi tambe, meneer, cu ta bateando aki. Ta wega. Korekto. E lansamento. Bon! Batazo ta Bon, kue. bon, bon. No por Ta tira bon. segunda. Bon, bon, tremendo. Tremendo defensa. Wow. Tremendo defensa nan di Darleano Sanchez. Sí. Ku a práktikamente bula kabes ku e bala aki. Sí. El a inteligentemente a disidi di pisa promé pa sigurá un out, despues el a tira segunda. Masha bon mes. Desishon ta e mihó desishon ke por hasi. Bai hasha oye por tira malu. Bo tin seki, pisa esei pa siguridat, despues bo ta wak ki ta pasa. Korekto. Ta bin tuma turno Marlon Gabou, ku ta e right fielder, e number seis den lomba. Marlon Gabou. Gabou ta Marlon David Gabou Morales. Bate averahe tres trinta i tres, pero subi base hopi. Un batazo di foul. On base percentage di on base percentage di shete dieskuater. El a risibi un total di kuater base por bola. El a anotá kuater kareda. Subi base i anotá pa su ekipo. Wit den tres turno ofisial pero on base percentage di shete dieskuater. Swing foul. Ora nos papia di shete dieskuater pa bo komprondé ku den dies be ku el a bin bati el a subi shete be. Bo por bisa pa bo haña un idea ke dies be shete be el a subi base. Subi base bo por subi pa eror, bo por subi pa base por bola, bo por subi pa hit, hit by pitch, pero bo ta den base. Korekto Gino, remarkabel ta ku Republika Dominikana a konektá solamente sinku hit kontra di Pariba, pero e picheo di Pariba tira dies base por bola riba nan. Sí. E lansamento bata baile ku e catcher te tersera e koredor. Si e bala e bala a a mi kabes a tira kontrali hoy. So bo mira ku el a sinti un tiki djaya, e bala kue di sorpresa parti paden. Nan a krusa otro. Sí. Ta pone ke ta pone koredor awor na tersera. Hopi mas seka ku un outo anto bachador slengo. Kuadro ta bia den, segundo base ta bia den. Medio den. Sí. E short tambe ta bin mas aden. Nan ta lesa ku nos net dos stap mas aden. Presentando e pitcher Felicia. E lansamento kurva. Pai duna nos nada. Sí, pai ta. Mani manda. Dos bola, dos strike. Sí, ta e por a canta e koyo. Sí. Balon ta liu. Por ta pa poncha, ta pensa ku. Ok, bamos aki di pasa aki. Felicia, presentando e lansamento. Eso. Swing den bashi. Strike di tres ponche. Di Felicia sin stof pa domina e ekipo Sí. di Republica Dominicana. Sí, y nos tin bateo pa bate bin bek tambe. Correcto. Ta bin tuma turno awor. Justin. Justin Santana, ku ta e pitcher, no? Pitcher, Sí. Justin Santana, Justin Eduardo Santana Santana, dos bes Santana den su fam. E esun ku averahe di mas abou. Swing den bashí. El a kaba e prome buelta averahe di un seis shete. Sí. Produkto di un tur, un hit den seis turno. Kuater ponche a risibí, ke men di bashí abou ora ki trobe un bia mas. Sí. Koredor na tersera tin dos out. Parti djabou aki ta bini ku averahe hopi apeo sin probecha sakeo sin permiti karera. Kontra pariba Justin a e dos ponche. Un mas awor aki ta mal idea. Lanzamentu. Kanta. Bola abou. Tenshon aki na Stadion Poseis. Awe nos tin scoreboard tambe. Mira no, e tin un plastic ainda riba dje. Mira nobo nobo. Nobo nobo sa ganan. Si, nan tin ku. E lanzamento swing den bashia atrobe. Correcto, el a kere ta tres out. Tres post, tres strike, no? Si. Awor tin un kaba. Si. E no ta, aki nan si mester sigui bai afo. Si, aki dje, aki, aki tin un kaba. Si. Panchi. Si, aki nan mi ta pidi un lanzamento afo. Kisaki no a mustra masha riba e eskina dje afo. Basha bou, Jayvery, e ta ninga. Afo ta bai, si, Jayvery, ba afo. E pitcher ta presenta e lanzamento. Foul. Foul. Den publico. Si. Stadion ta sigui na cada vez mas hende mi ta mira ta cana ta drenta. Camina mi ta sinta aki mi ta mira cla nan ta cana ta drenta yega aki. Aki rato. Pariba Aruba. Cayente. Cayente mey. Ba saca cero akinan. E pitcher Felicia cu Kimani. E lanzamento bal ta sigui di hit hombre eh Philip. Dos be bala ta bin riba dje. Su reaccion ta importante le por a tene tur dos inning na e cero. Sí, correcto. Bala duro bati si pero kila sa ke wante bon la dal den su wante sigui bai ta pone ku carrera number dos ta nota pa Republica Dominicana ku ventaha awor di 2-0. Sí, nan ta batiendo oportuno tambe. Sí, nan ta batiendo den clutch. Sí, den clutch mes. Hopi den clutch. Mester bisa esei. Bo mester bai afó un tiki mas afó. Like e rek mas tanto kaba bin paden choke. Sí, nan ta saka e bate bon. I nan ta swing grandi pa buska un ronda No. Adrian Santana ta bin tuma turno ku ta e catcher. Ey te bala. Adrian Santana Encarnacion. Vraag un poco mas alto, 4 shen bon averaje, 5 turno, 2 hit. E tin 3 base por bola ricibi, pero tambe 3 ponche. Y un carrera anota. E pitcher ta Felicia. E lanzamento, swing den bashi. Correcto. Sí, lo tin cu tira den dan. Mira, awor el a kita for riba esquina for, na inke bate. Sí, correcto. Batie riba dje. Sí, san, República Dominicana batiendo hopi oportuno. No ta batiendo masha, pero oportuno. Y segun mi nos mester hala nos segundo un tiki mas pa segunda base. So, bo mira e bala ta pasando mas banda di entre tercera cu short bay cu e segunda base. Un bala na bati pa right field. Correcto. Bala cu e primera base bula cu e. Un bala en de links tambe. Ese ta ta gana hopi carga. Bastante. Sí, e por e por hala mas pa. Problema ke wante di center fielder Ruwensley Eustaquia. Wante los. Sí, nan por hala Lopez un tiki mas pa segunda. Ora keda Willy Valdez ku tabata segunda ta den left. Anto e pitcher ku la habri Lopez ta na segunda. Senchi tambe ta bai den. E te fia por ta su wante no. Mi ta kere. Muy probablemente ke me Senchi tin un wante di pa primera tin hopi bia por ta den primera base di dos wante. Un maskotin. Ku ta mas fásil bo piki e bala nan i un wante. Normal. Si. Dos ball un strike pa e batedor Santana. Un bola dos strike. Strike kanta of strike di swing. Strike di swing. E ta swing den mashi. Strike e di tres ponche. Pero un karera atrobe den pianan di Olsen. E ekipo di Republica Dominicana ta manda un total di sinku batedor plato nan ta nota un karera. Despues di dos inning kompleto Republica Dominicana dos pa bou sero. Bebe un koffie kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop. E kets nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busk'é y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti binti kuater. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Vibration Drink. For all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Ok, nos ta back naturalmente aki na Post 6. Bibo directo ke partido entre Republica Dominicana y ekipo di Kòrsou Pabou ku ta bin tuma turno aki den kabesa di tres. Darliano Sencha, Kyler Constancia. i Darwin Blanquisset ta e promé tres batedornan. Aden completamente bol e prome pa Saintje. Hopi ta bon pa Kòrsou en pasá. Pabou tin sero karera dos hit un eror. República Dominicana dos karera kuater hit un eror. Si un flycito ferfel e segundo base ta mustra tòg komodo bo dje dos tres tap. Fly pa kuater out number uno. Out number uno ta kai. Y awor ta bin na bate Kyler Constancia, un batedor saca for e baul y cu ta haci contacto. Sí, Kyler a bati averahe tres trinta i tres den parti prome. Awe tercera base pa ekipo di Pabou. Por banda na subi base cu menos cu dos out. Strike canta e prome. Nos mester cuminsa corta aki den, a lo menos cu e uno. Pa nos explota mas despues bai laga ekipo di Republica Dominicana. Curva grandi abao bola e prome un bolo strike. E pitcher Santana tin dos inning y un tercio tira, el a tuma dos hit. E tin tres ponchi tira. No a tuma careda, no a tira base por bola. Paso Ferfelo por right field atras, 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 e ta pica paden, bay te pafó, e ta sali pafó. Doblete di Constancia Tyler. Manera nos a anticipá, homber di contacto, bon lanzamento, un tiki alto afó, el a cobra un bay ke bala, cobra un saca su man riba bala, sin busca bola di swing grandi. Bay chaya cune, cu e caminda di tera. Sí, caminda di tera e bala ta bay. Rabacata, bacata, bam, bam, Caminda di tera pone ke el a bira. Doblete. Reglamentario. Caminda tapijt lo ta ta triple. Sí, el a core tres sigur. Corredor na segunda base tin un out. Darwin Blanquiseta bin cu no dje cu ta cayente den serie prome. Sí, nos ta cu bate oportuno. Tres hit nos tin, Republica Dominicana tin cuatro. E diferencia ta cu y tuma un batin. Bola prome. Curaçao Airport Holding. Un di nos patrocinadornan. Danki, danki, danki pa kere den nos. Un bola cero strike. E bateador Blanquisette, kuater binti nuebe el a bati averahe. El a bati bala bon. Tres i den shete turno. Un karera empuha, dos karera rotá, un base por bola. On base percentage di sinku shen. Kada dies be ke bati sinku be ta subi base. Blanquisette, yu di Darwin Blanquisette tambe. Curva grandi ta gañ'é, ta swing trempan. El a kita basta afó, un picher ku ta trahando ku kabes. Tampoco lo ta tirando hopi lanzamento tampoco. Swing hopi cortico. Blanquisette ta bai uno y uno kontra Aruba. Swing perdí! Sende! Ponche ta kai aki nan pa Blanquisette pa out number dos. E hitnan no ta presenta n'e momento di berdad. Esey ta e diferencia. Bo mester e hit den clutch ey. Manera Republica Dominicana ta haci. Den clutch ta bin. Sí, den clutch. Y tur be cu dos out. Sí. Nan ta bisa bo un hit bati cu dos out, empuha carera cu dos out ta un cos grandi. Tur dos carera drenta despues di dos out. Ke meni tur dos ta empuha pa medio di hit cu dos out. Bal na catcher, soy un break bunita aki. Pa tercera, un bon un mas bai ta bon. Sí. Willy Valdez Payano. Dos hit den ocho turno, averahe dos sinkuenta. Awor ki bo ta un anticipá ku e ta bai tira bala difícil, e ta bini den nan Sí. pa evitá wèl pech i directo ta bin. Correctamente, Jeffrey Martino. Bo sa ki ta konosemento i we- mento di wega. Te ora bo subi tereno un ge bo por sa. Bo tin un punto. Koredor na tercera base tin dos out. Avano kenta. Ay no, pa. Epa! Na serio. Oh, yes, my lady. En aki ta bin Kòrsou bin bin burbatera no. Sí, completamente. De bado mucho leu. De real nos ta si kita conteo ta dos y nada. Sí, nos ke oí di Welly, nos ke oí di Welly. Bola afó completamente. Sí. Apa ta kante, mi ta tira mas afó, wak ta kante esaki tambe. Nos tene Welly Payano. Ta ko arriba Welly. Van Thijs. Welly. Chirino. Welly Reinita. Ok. Nan ta basta Welly. Defunto Sí. Welly Peters. Sí. Hopi di nan den baseball. Willy Stargell. Tambe grandi nan. Shete nueve na ahí. Pittsburgh Pirates, campeón. We are family. Nueve amo con los curva veld. Afó completamente bola di tres ta loke nos Wow. ke. Nos ta ke kuater nada. Si. Kuater bola sigui. Si. Pero en todo caso, ta keda riba e lanzamento ei, nos ta. Nos ke kareda. Kareda. Epa, catcher ta bai, ni mi bek. Ke sa aki? E koi ta den den wega grandi mucha grandi ku den e aki. Si, e tin mas. Junior ku senior. E tin mas, e tin mas ku bai. Pero nan tin ku bin Nan pareha. korte, si. E korte, korte. E por kore bai bisti un dos tres koi bin bek. Tin ter kuadro bin asina. Ta un reunion. Si, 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 si. En todo caso nos mester di careda. Willy Payano tin cu bira hombre aki nan. Presentando. Tumo. Alto. Strike canta. Strike canta. Di dos. Tres bola, dos strike. Dos que un di Pavano. Contacto. Sí, con bolaga. Nos ke un wild pitch. Eigenlijk te si nos ke. Bala baila e catcher kita bai te bani primera nen. Bon bringa. Sí. Foul pa tras di Willy Payano. Esei a trese kuné tambe ke pitch ta bai mas den konteo. E number 19. Ocho biaha el a bin bati solamente un ponche. Ta mustra bo ke ta hasi kontakto. E ta chikí pero kontakto tei. Ta bon de. Sí, Santana tin 46 lanzamento. E hende kisina kita un par viji. Sí, korekto. 31 strike, un bon promedio. Sí. Payano bringando su turno, bringando pa pabou naturalmente. Tin un karreta ku tin ku drenta na tercera ei. Strike cantar y tres. Sende! Ponche ta kai pa Payano pa out number tres. Nada, un bia mas pabou den di tres, dos inning y mei. E partido dos pa nada, RD ta ariba. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Ministerio OACS y Minister Sithree van Heydoorn ta sostene educacion, ciencia, cultura y deporte. Ban pa un logro deportivo exitoso. Y nos ta back, nos ta bay bom di di tres inning. República Dominicana ta riba cu score di tres pa nada. Dos pa nada, por favor. Dos pa nada, sorry pesey. Dos pa nada, nan ta riba, nos ta bai bom di di tres. Nan ta manda bachador number 18, tres y un. Sí, korekto. Nan ta manda Viangel Santana, Riorgi Ramirez y Giancarlo Santana. Viangel Santana ta bin tuma turo den kada un hende ku nan a bati te ainda na kue karera, bom di un na kue uno. Bom di di dos na bolbe ku karera tur dos ku dos out. Wak yo bai bom di di tres. Bianco Santana bati pa averahe di doshen ui den sinku turno. E ta swing saka un foul parti tercero. Si foul pa tras aki. Santana Viangel. Hace dos lengo. Strike. Bola. Ah. Tipo slow. Ahí. Cero bola, dos strike. Pa Viangel Santana. Denjo competa. Y esquina fuera, ta bai con bola. Un bola, dos strike. Viangel. Kaba ku averahe abou di 200. Sinku turno i e tin dos base bola, dos ponche risibí. Afó kompletamente dos i dos. Batedornan aki si ba scoutnan bo mira na averahe bo tin ku choka nan tiki. Sí. Choka nan tiki laga nan saka nan mano gewoon choka nan. Ei bo ta bai bin. Sende! Ponche ta kai akinan pa out number uno. Santana ta poncha y Ramirez ta bini y e pitcher Felicia e tin stof, e tin lansamento pa tene e team aki hopi cerca. Ta un team vervelend, cada un ta un cu nan curva, bo ta mira nan curva. Loke a pasa cu nan a bati oportuno y nos no. Tur inning nos ta conecta hit. Kom bai brother. Paso grandi pa left field. E ta pica paden cu e camin di tera. Bai patras aya. E ta bia den. Na, mi sa ki na canta. Laga swak. Tira pa tercera. Morto. Ta na ca- ba- umpire na tercera. Out ta. Umpire na tercera indica alguien. Umpire na tercera indica que bala sali. E bala un sali segun ami. Si, e bala un sali. Si e bala sali e left fielder la indica mesora. Pero umpire ta su ta su call. Umpire bisa ta sali pa pa yuda nos pero amo haña triple pero esta na contrario. Mande bo bisa yo. Y sa man kere ke ta want'é na segunda. Si. Nos a perde un out ei. E chief ta busca modo di wak e por overrule of kiko ta. Si. Ta biba cu su call. A tin dos call, ta tin un call na segunda tambe di de pal. Si. Cu ta ta aperta, si. Di nos ta net e careda ei. Tabata net un out mas. Si. Suak nos pone replay. A pas'é. Instalá na segunda Jorge Ramirez ku un doblete. República Dominicana. Si nos pone shot di otro cámara. Sí, así ta e out. Pa tapa solo. Sí, él dice, no, mi mira nada. Oh, no, si no pone shot, Camila man fi trempa. Sí. Otro ángulo nos mester ori, prácticamente. David toma turno Giancarlo Santana. Tazo di foul pa banda di primera. Santana su primer turno, el bate di hit, un y un. Un carrera nota. Tesun ku tiene power kadalo ron pa equipo di República Dominicana. Bate veraje 5 shen. Ta peligroso. Lanzamento bola aki. Bebe latino nan ku number 13 de lomba. Nan ta peligroso. Si, si. Ta kwa back te na David. Concepcion. Concepcion. Ozzy Guillen. Ama otro tambe. Omar Vizquel. Los campos cortos. Que usa el número 13. Esta bon, no? Entonces, 13 está, Jeff. Está 13. Ah, 13 está. No lo capa abajo ya. No lo calcula cierra ya. Adentro la que catcher. En zona está un mi Pero ta dobla, ta para tener. Che vira cubrir bom, Sanchez tambe bin bom. En case of tremendo trabalho de Sanchez. Corredor na tercera, wo, com um out. Os mistério zero, botava de um zero um inning para o moving back. Mas nunca manda quadra dentro. O shortstop da leu. Sim, shortstop da leu. A segunda sim é bem E primeira base a back tambe tin un den. Si, tin ku den, hopi den. Tamo ni disgustado. Si, ontem manan, ontem manan den. Si. Si, tin ku bise bien den pa bo saca out no. Si, no, no me se ba cabeça. Si, shortstop tamo ni tin ku leu mitan. Bon curva, sta swing den baixinho. Logo Jerry me se baixé bom. Dos pa nada, un ta nada. Net, net nada. Un pa nada tampoco. Ni tres pa nada. Tampoco. Pariba hinka nuebe contra nan. Raketo, tres bola, dos strike. Basha bou. Dale catch, dale pia umpire que bou. Bola número 4. Tune pitcher, se bai. Base por bola pa Giancarlo Santana. Pone corredor na primera y tercera base. Tin un out, tin un plan, di estrategia. Coach me se planea con aquí te pase by di robo. Correcto. Nos tira pa pitcher, nos tira segunda, segunda ta corta via den, nos tira tercera. Catcher tumando su seña. Zaino mes ta sali bin papia ku nan pa plania estrategia. Bo tin ku hasié. Bo ta dos pa nada atras. Time ball pidi 79 de lomba. Zaino Everett. Nos cameraman t'ei. Sí. Los e Mike. Papiando ku nan inter kuadro un pun. Asina mester ta hasi. Papiando ku Carlo Constancia, Frank Moron, Jose Lopez, Dariano Senche, Jamie Felicia, Imani Tomasa. Oye ta bon pa nos haña e mic abrí pa nos tende nan ke el a bisa nan. E chief ta mustra ku ta un salida. Si e ta bin bek nos kebe mustra strike nan. Estamos sin 10 pa 6. Ta bin tuma turno Esteban Brito. Tin un ponche ricibi. E partido den su prome inning. E ta batiendo di un y nada. Republica Dominicana aki den bom di di tres ke score 2 pa nada anta riba. Na kue un den prome un den di dos. Nos no ke pa nan tin nada mas. Aden e kurva ta keda, e koredor ta bai, e planea ta wanta e tiru. Laga e bai numa. Se a trepa e picha. Si. Of Of e picha, riba su bacha e picha laga kabes. bai. Of riba su kabes segun ta kòrta bin dura den. Si, korekto. Bon, koredor na segundo i tersero awo. Dos koredor en posishon awo. Jorge Ramirez ku Juan Carlos Santana. Bek riba e pitch atrobe ta sigui di hit pa center koredor ta pasa tambe na bion e tiro ta bia den safe na home Yu hende pa kubri na primera ay ay ay. Atrobe oportuno bal ta pasa bal ta pasa riba e pitcher e no ta si e ta kai bon pa defende e bal ta bon net straño. Si si mane bo bisa e ta kai bon pa defende pasobra tres tres bia e por a ku e bala sigur dòf dos bia. Otro repeticion ta bin. El a ba caya e banda, e bala bin aki banda. Si, prome inen tambe e bala riba dje, stret riba dje ke por a kue, Bons riba su kabes bai, despues un a dal den su ante, esaki ta abou, saka pia wante. Si. Pa kolo e bala dal den base perde forsa tambe. Korekto. E partido ta bira kuater pa nada, ta bin tuma turno Ramon Vargas e tercer bate. Kuater pa nada si ta poko peligroso. Si. Paske bo tin un team ofensivamente ta batiendo pero manera Jeffrey Martinez ta bisa semper good pitching ta domina good hitting. Hopi oportuno e ekipo di Republica Dominicana. Si, nan tin un, dos, tres, kuater, sinku hit bati den e dos inning y Un, un tercio. Ketu bai koredor na primera base. Tin un out, dos kareda den di tres aki ta totalisá o kuater pa nada nan ta ariba. Javery Felicia ketu bai riba montíkulo. Konta e bateador slengo tercer bate, center fielder. Sí, e regla di laga e teamnan ilegal sigui hunga te e final. Anto caba laga esun bira su campeon des nan cu nan a gana cu a perde di stroba nan di yega final. Sí. Kitas cu nan. Ami ka protesta, ma perde laga bay no, pero mi ta fo. Sí. Ki bo ta haci ori? Sí. Swing den bashí! Ta gaña ku ribay tiene na primera automáticamente ta out ori. Sende! Ponche ta kai akinan pa out number dos. Sí, e Ramon Vargas ta poncha. Ambioris Castillo ta bin tuma turno ku ta left fielder. E tampoco tin turno oficial. Prome turno recibi base por bola. Otro ba Josley curpa curpulento, grandi hom. Sí, sí, recta te, bon. Strike canta e prome. Corbon Tomas también está largo, eh. E ta un cabeza riba Tomas. Grandi gaita. Curva grandi. En ta cante tampoco. Bola. Un bolo strike. Ahora busca bo shirt, cooperar pa un bon causa naturalmente. Aki na veld di Poseis. Piconazo e ta bai laga Tomasa. Corre dobla segunda. Cu e 2, 3, 4, 5 stap bai back. Bala pica hopi dilanti. Si. Tin dos out, nos ta den bom di di tres e partido 4 pa nada ariba pa bou stadion di Post 6 praktikamente pa loke ta kamin di sinta. No tin masha luga mas. Den outfield bo por haña algun luga. Ta djis aki rato tin di dos partido. Schaefer y Felicio riba montículo. Curva grandi a ta keda afó. Bola di tres, tres bol un strike. Kuater pa nada. Kòrsou pa bou ta tras. Swing grandi den bashí. Eh, eh. Vamos sa, Joe Paratense guy ki ta just dos años e tiempo. Sí. Grandi. Como curva corpulento. Amo. Kaya academia nan ta. Señor Sasso, lento, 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 lento. Segunda López pa primera, 4, 3, 43. Segunda pa primera, out number 3. Pero, dos carrera mas pa equipo di República Dominicana. Aki den di 3. Nos ta gano 3 inning completo e partido. 4 pa nada riba RD. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi, tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla, pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla, bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla, ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Y nos stay back akinan nos ta na post 6 manera nos a indica foi no comienzo dje partido e weganan semifinal di Caribbean Tournament akinan tumando lugar na Kòrsou e aki Kòrsou practicamente tur aña ultimo aña nos a domina esaki 2019 nos a gana nos a bai Williamsport sali subcampeon mundial Binti binti dos gané bai Williamsport sali subkampion mundial. Binti binti tres gané bai Williamsport sali subkampion mundial. I nos ta luchando pa nos bai Williamsport un bia mas. E prome tres batedornan pa ekipo di Pabou aki den kabes di di kuater inning ta Ruwensley Estagia, Frank Moron i Jose Lopez. Ruwensley Estagia ta e batedor pa ekipo di Pabou. Nan tin ku purba sigur trata ku nan lo kuminsá kòrta. Ruwensley, e left fielder. Left fielder ta ainda toch, Jeff? Wensley? Sí. Wensley bay center, sí. El a bay center. Duro e batazo pa short, ta cuida en gran forma. Bos ta bunita primera. E, e. Strepi, strepi den pecho. Sí. Di 18 aña pa 18 aña. Out numero 1 ta cay. Sí. Iola di e reus pa e King Kong na primero. Ah, King Kong. E otro curpa grandi. E, e. Su stap no cu ta filia. Wak e tiro, wak e brasa. Sí, sí, sí. Filia bon tambe. Mi ta acorda Curly Marta, Profar. Jonathan Schoop. En ta, nan ta asina. Talento pero no ke curpa ey. Esnan di nos tin papel. Ora si wak aki nos tin ku come. Nos ta den kabes di di kuater inning. E partido kuater pa nada. Tin un catcher. Nos por mira aki close up. Si e careta e parti ariba dje decking a los anto nan ta peg'é bon bek p'e. Ta nan papia na estrategia naturalmente. Nos ta bin ke parti dje ariba o Frank Moron, Jose Lopez, Kimani Tomasa. Ban pa nos kue dos pa tres aki den. Start e chispa. Si. Atras 4 pa nada pitcher dominante. Tirando un velocidad extraordinario pero bon dominio di su lanzamentonan. Te a manda den Moron a conecta ahí den su primer turno. Si, e ta di un i un. Swing prome lanzamento un bala alto, e catcher ta bini. Catcher, catcher, catcher. E ta domina un flecito altísimo. Ta domina pa out. Number dos. Frank Moron ta kongel su mes ei. Si, nan mester tene nan kabes na laria, no ba kabes, no ba mes. Tantu diesocho aña, diesocho out no sali, Jeff, bo ta na bida. Ke mende kabes na laria. Ta mori ku fly pa dos, out number dos. Jose Lopez ta bin tuma turno. E ta bin reclama ku ta Cecilia mi sa e bate. Regi Cecilia, si. Esta sek. Sta malo. Si, sta sek. Un poquito de seki. Bon, Umpire-nan deliberando. Hungador ta malu. Tun wak e line-up. E kopi ku maña ki ta pone Zeke riba dje. Si, esun e ta komende Zeke no. Ai si e ta komende bon bon. Zeke. Poko seki. Si. Por ta ora hungador ta malu bo mester haña si e anunsio ofisial si. Esei ta sigur. Ke men di e manager di ekipo di Republica Dominicana ku ta Leodanis Mercedes un hende mester a bis'é ku Zeke ta nifiká sta malo i el no puede hugar. E momentonan aki The Palm Umpire ta ta crew chief ta kombersando ku e kaseta di scorer. Un gran saludo, nos tin manda tambe saludo pa nos gran amigo, colega Kalili Reuter. Sí. Ta siguiendo nos naturalmente. E ta bisa katedra duo dinamiko di Gino y Jeff. Danki Kalili. Hopi loke Romulo ta señala e tin tur rason. Ku manera nos a papia tambe no. Bon por sali prome den bo pool. Esa es el number dos, anto bo di tos. No. Bo tin ku duna mi un ventaha riba algu si. Korekto. Ta kos ku nos a papia tambe na kuminsamentu di e partido ku kon bin Kòrsou pa bou no ta tim di kas. Kòrsou bou ku la sali kuater na tin un aña home team all the way mas tempu nan a kambia tur ku nan. Si, e ta bai home pa loko. Si, kambia ta kambia ku esun ku tin mihó rèkòrt ta keda bai te final. Kada bes ke ta den playoff e avansa e ta keda. Si, pero awor aki ta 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 no als number un bo tin ku segun ami bo mester ta un team. Si. Ta ki ventaha mi tin riba bo ka sali number dos? Mas duna mas ku bo, sòru pa mi ta number un. Korekto. Mi ta topa bo, bo ta bisa mas tin un florin. Si. De pan ta na telefon akinan. Bisa ta ku bisa e manager ku e homber ta malo te. Mustr'é sta malo kla. Pero mester a bisa e veteran pan si. Si si. Bon, e ekipo di Republica Dominicana ta gana ku skor di kuater pa nada. Nan nota un karera den promé riba hit pa center. Di Ricardo de Leon y nan tabata e prome bate Santana cu la nota. Den di dos inning ta bolbe nota un careda. Des oportuno trobe cu dos out hit. Den di tres inning nan ta nota e dos caredanan cu hit pero cu un cu un out. Y despues a bin dos ponche. Ke men di constantemente. Ora tin koredor den posishon di nota, e ekipo di Republika Dominikana di un manera of otro ta sa di maniobrá e hit i konektá e bala nèt for di rich. Strike akinan. Umpire tambe ta bisti na blou ku un pita kòrá den su pechu. E lansamentu Solido hit pa left. Left fielder. Facilmente e ta yega segunda. Lopez. Eso Lopez amo. Si, Lopez yega segunda. Y doblete kinan di Lopez. Atrobe tin dos out. Si. Kimani Tomas ta bin y nos tin cuminsa aprobecha. Di cuater inning cu nos ta pone. Nos ta pone na base den prome. Pone na base den di dos. Pone na base den di tres. Nos no logra trece cas. Santa den solamente 53 lanzamento. Hoki den Kimani, Felicia y Eustacia. Nos tin un busca di cuenta sea tres careda. Correcto. Kimani Felicia ta bin, sorry, Kimani Tomas ta bin tuma turno. Prome ini el a muri ku un liña fuerte pa right field. Korekto, fuertísimo. Tur bia e e facilidad el a filia wak amo, imposibel amo. Sí, el a el a bal skerpi, pero e bal no tal keda bou tampoco. Esei ta ora bo ta di malu. Nada pa ekipo di Pabou Kòrsou den di kuater. Nos tungando tres inning i mei. Kòrsou Pabou tin sero, RD tin tres, kuater. Bo tin un business plan ku mester di finansiamentu? Bo ke invertí mas den bo negoshi? Opna ta pará kla pa yuda bo ku kapital i konosementu pa asina bo logra tur bo metanan empresarial. Bishita opna-bank.com i traha un sita ku nos. Opna, developing your future. Dikon baka no tin ala? Mi tambe ke sa. Pero sa ku solamente ku un seguro di entiero di ENK nunka bo ta pèrdè lokual bo a spar i bo por haña interes. Bon di mondi muri bo ta manera mi. Awèl, yama 738, 22, 27. ENK, e nòmber di konfiansa! Y nos te, nos te aki nan den uh, bom di di kuater inning. Bom di di kuater inning. Na momento ku República Dominicana ta bin tuma turno. Nan ta gana ku score di kuater pa nada. Sí, nos a informacion di Eugène Ignacio, umpire di Kòrsou, di Barna Sint Maarten. E di umpire e Williams ta ni umpire ni na Sint Maarten. So un check esei. Un umpire si bon pa yega bin umpire aki nan. Of ya ta nan ta bin kuné. Kua kua es un plate umpire? Si. Bo le le ora lo ta na television lo wak nan to. So e tin su kuashi si. E tin e paña nan si. Si e tin e paña, e tin su kuashi, e tin su tas. E ta canta cu su man rechts tambe strike nan. Sí. Ya, por tanto Jack TV ento Eugène no mire. Sta pendiente mas detaye di Eugène naturalmente. No ta di softball. Esnan cu ta esnan cu ta sigui nos ta duna nan comentario naturalmente. E lanzamento ta strike canta ta Leonardo Uyola. En su primer turno el a poncha canta. Un flycito Ferfelo, segunda base den gran forma. Lopez tiene fly pa 4, out number 1 ta kai aki den di 4 inning. Out number 1. Na bate ta bini Ricardo De Leon. El a conecta hit empuhador di careda den prome inning y den hugada en bes di nan nota dos e di dos coredor cu ta Vargas a keda rementa nou pa nos center fielder Wensley Eustacia. Correctamente Jeffrey. Un po seis bo mira cuanto hende caba drenta mucha patras ayanan di e fence. Hende tambe sinta riba muraya ya caba. Yo sa papia ke nan sinta riba muraya ku a baha nan ta bisa nos no sa dikon nan ta pidi nan pa baha pasobra nan ta masha leu mes fe dje wega. Si, hopi leu fe dje fence. Ki ta e rason ku nan no por sinta riba muraya? Mi por a duna nan niun splikashon. Nan ta shusha nan paña. Ta bon pa nan mes. Nan ta shusha muraya. Si. Curva grandi nechi. Matador ta bon para einan. Sí. Homo tambe curpuleso. Sí. Ora i ka mi brother ta corda mi um, ku tempo de Luz Reina ta Pineda te sungu nan ta reclama ai ku nos ta tin curpa grandi. Sí. I Pineda woki ta mene gai aki. Sí, sí. Pineda sun grandi mester ta Tarik Martinez. Correcto, largo. Grandi. Ta impidí p'e bateador number ocho, Ricardo de Leon. E nan asina para wega, nos por asina para wega yama juffrouw onverwacht durante skol. Sí, puntr'é? Sí. Ah, bon, aki ta aki bo ta sigui. Yama ken? Un fly ferfelo, Moron ta bai, Moron ta en gran forma, Marron tine! Fácil out. En gran forma Moron, fly pa seis, out number dos. Sí, mi ta remarca foi e momento cu Jay a cuminsa picha y Lopez a bay nan tin e stof pa domina, pero Ethan ta cay net net na ora. Kòrsou di cuater hit. Republica Dominicana tin seis hit, Republica Dominicana tin dos eror. Kòrsou tin un eror. E nan ta mira wega ta fe balans, pero e base por bolanan si. Sí. E hitan den clutch. Sí. Den clutch, na ora. Sí. Swing den bashí. E Olse. Tambe tin un hit batí, un carrera empujada, batí un, un carrera anotada, batí un uno. Sí. E tercera e Olse ta, no, ta bati so. Swing perdí. E dos. Saludo ta Jenko Willems. Tambe ta sigui nos for di Hulanda ya naturalmente. Mas hopi comentario mes nos ta hañando for di nos transmision. Nos camara papiando di nos cifrasnan. Hendenan ta bisa nos ta bon prepara. Hopi importante. Danki, danki, danki pa tur e comentario. Naturalmente nan ta sinti den un momento nan ta manda un bon palabra pa naturalmente pa Jeffrey Martina. Sí, ta pone mi corda wanneer bo bisa hoy danki Benoli Valentin. Danki, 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 danki pa e sosten. Nan ta bisa un tremendo duo. Combinacion, conocemento, narracion. Awor ke manda skibi. Tambe e sifranan ku bosan ta duna nos, ku nos por keda bei di e ekiponan. Sí, e batidor aki ta Olse. Bon rekta, bola. Olse. Nos haña un app tambe di e manager di Aruba, Elwin. E ta bisa 2015 tambe a pasa den mesun kos aki. Nan a keda subkampion, el a bai bugado i mas. I, Sí, sí, eso, footwork, Sí, footwork, sí, sí, footwork. sí, sí. El a kai in between na momento ku bal ta yegando. E no ta ta den, kon kon ta bisa di sak den su rudia pa e por enfrenta e bal ei. E bala yeg'é off balance. Enton e wante ta ta den direkshon dje bala. Eror esaki ta di e laga nos wak e score ofisial si. Nos ta pendiente pa e scoring ofisial pa nos nota. I na bate ta bini Aneifi Diaz. Swing den bashí e promé. Si, eror ofisialmente. Elwin ku ta e manager di Aruba e ta bisando mi ku e ta skribiendo un buki over su eksperensia ke tin ku Republika Dominikana kuantu ku el a pasa den. Papelnan ka mester bai Merka ku FBI mester kontrolá. Un falaso fefelo pa center right ta kore ta kore ta yega one bounce e bala ta sali pafó. Sí, danki Dios e bala sali. Sí. Atrobe oportuno atrobe. Sí, tanto ku un trankilidat e bo dale bala mucha hende homber no e Sí, sí. Dale bala aki. Error naturalmente ta pisa un ton na momento ku teina do Diaz ta konekta doblete. Pone koredor na segunda i tersera wo. Ku dos out ta bin tuma turno Malon Gabou ku ta right fielder di un poncho risibí na su promé turno. Ata e dos outnan ku trobe ku hende den posishon di anotá. Sí. Gabou a poncha I den su promé turno. Turini na ku e karera. Sí. Un karera den promé. Nan tin Un den di dos, dos den di tres. Strike kantá. I ta un otro Republica Dominicana ku bo mira kontra Aruba si. Ya e weganan kontra e teamnan chikitunan ei, mi no a bai muchu detayes kon nan a bati. Taso di foul pa di tersera. Si. E coach a broma un tiki. Si. Cuando subi muraya manera Bo Jackson. Mostrando que tambe ta di academia. Si, si. Eh? Por ta donga hunto cu nan tambe. Ay, si. Por ta tambe firma cu Door que feita. 16 aña camina ta 20 ta tin. Strike cantá di tres. Sende! Ponche ta cai akinan pa out number tres. Pitcher tin stof, nos tin stof pa domina pero ya, e oportunismo, e bateo oportuno ta pone cu nan tin cuater carera. Nos ta bay cuater inning completo, e partido 4-2, RD ta riba. Bebe un koffie. kayente na Colombia. Mmm, mi bakery shop e kets nobo, por fin. Ice cream con cama. Hey, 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 no keda drumi, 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 drumi. Hacié cu fe pa bo logr'é. Ban pa bai. Mei miyon florin den bo man. Clara, clara ta. Sali bo bai busqué y cumpli cu bo soñonan. Sorteo ta tuma lugar sinku di augustus binti binti kuater. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. More energy for your sport. More performance, better result. Feel the magic of your triumph. Vibration Dream. For all sport. Maximum energy. Beverage Print, official distributor. Nos ta bek aki nan Jeffrey Martina. Sí, e promé tres batedornan pa ekipo di Pabou. Akinan den kabes di sinku minüt Javery Felicia, Nahar Eustacia i Liviandro Petronili. Un pitcher sumamente efektivo awe. Tirando duru, algun cutter. Sí, hopi informashon sa ei ser mas di umpire, ken ken ta umpire. Di otro banda nos sa ei di Wendy Bonaire ku lo bisa e di. El a kai bira umpire sertifiká bai les. Un batazo basta grandi ku el a field tin no tin problema kuné. E ta kapturá pa out number uno. Nan um, So fly sali bon pero fácil. Un tiki leu pero nada di peliger. Ja, nos konta nos si nos un den promé, dos hit, den di dos di dos, den di tres un hit. Den un hit, tur ina so bate net un hit. Sí, korekto. E rally di dos tres hit no bin. Sí, mester embasá, maniobrá, embasá. Pero e pichi tin bon control tambe. Bo por gati un base por bola. Segun mi tin ni un base por bola tira. No swak. No, sero. No, e ta tira y e ta tira fácil. Curva ta grandi, ke tu bai. Sí. Sí, bon pitcher. Bon Nah. trabou, anto mi no a mira esaki den dje den e dos weganan ke el a tira. Konta pariba el a tuma dos karera, dos hit. Tira tres ponches y konta pariba. Kuantu inning el a tira? Den dos inning. Bek riba dje! Sí. Bon bati. Ara ta sigui bati, e ta bati, nos a bisa, kuminsá serie ku averahe di ocho shen, bati hopi pa pabou. Sí. El a dal e bala skerp y bia pasa e picher ku e. Bia kisi e picher por a ku e. Sí. Pasobra bia pasa e picher, e bala bin kaminda e picher ta bai, e picher ta kai na su man links. Anto e bala bin nan, e bia ke el a kai aki banda, e por a tira un backhand riba e bala. Esei ta hit di sinku hit di e ekipo di Pabou y Liviandro Petronilla den bate. El a conecta Rolling pa segunda den su prome turno. Esei tabata den di dos inning. Presentando e pitcher, e lanzamento, curva grandisimo. Bon umpire, umpire El a tende, el a tende cu nos. Coach nan a cambia. Si, e ball tu A manda suerte. rap. Buscando e momentum, e ta bon. Rap ta esun cu ta cue un madornan brasa. Ora nan kai, prome ku nan yega home, ora nan dal oro. Start un rally aki den ta kai bon hom. Si nan subi base bo sa kaba, kote pasa. Alto. Paire mester a tende ku nos a sa un kos di Jason Martin. Si, si, si. Si. A mi debe wak telefon, nan la app e bis'é, kanta na drechi. Tende. Do your job man. E voice aki mi a manda pa nan. Si, si. Apa ta ta Jean Ignacio Meyer man. Tambe. Saludo pa Jean Ignacio y tur cu ta sigui nos na semana ta den. Strike canta. Ay, ta canta straño. Mo strike ta strike, compay. Strike mi tin cu saca man si. Ta mandi, te man rechts mi tin cu saca berdad na mi Ta e man ta e man rechts ta lesiona. Pero esaki che bou un cu zwaai. Un poisa bo man. E ta mandi lubida, te man rechts mi tin cu saca si of no. Nos kende bay dokter bisa mi poisa mi man. Por ta algo asina ta pasando. Pasobra bo si bo tin costumbre pa canta empire. Nan a bisa kòrda bon strike ku man rèks. Sí, bo bo kustuma us'é. Manera Luis di, bo spir ta bira masha lies, bo kustuma us'é. Korekto. E tin tiki due pa sak'é. Dos bola, dos strike, nos ta den kabes di sinku. Ta ora. Ki ora wo? Ki ora wo? Konteo ta dos i dos. E lanzamento dje pitcher. Mira aki ta veterano caba. Si, si, na Batazo pa primera. Dale en base. Dale, Dale, dale aquí. Dale, po, dale en Hombre. base. Sin pa riba, sí, dale en base. Bo ta bailando. comprende ki mi me grupo. Y ta na mes tambe trobe. República Dominicana. Sí. Hombre tira curva, ne hombre 16 años. Pero esta alguien la cambia su movecion como pitcher. Que meni cu un break, sali cueto na aki. Sí. Wa ai pasa nos ta Pensa. tin, nos ta tin Will ta tira cu style, pero Sí. no un cuerpazo. Awor ki Will su curva bira asina, te ta pasa aki bao tambe. Aparte Javen Godfried, eso promete uno doblete. Bon swing trobe. Mira ya cu ta keda wak. Tira curva manera un grandi 16, 17 aña. Sí. Sí, ¿dónde están los papeles? Presentando el pitcher. Lanzamento, bola un tiki alto. Ma no mester binga papel nan Kòrsou. No, ta tur hende binga papel. Ta tanto Ma ke ora binga bo papel risibí ho. papel, si mi tin tur djesun adrès, djesun hende na mesun adrès, dikon mi ta skondé ora no? Na Esei tur, ta loke tin bisa. na tur Santana, no bisig. Lanzamento bola. E batedor Javon Godfrey ta bon riba e pitcher ei. Mira Bola e conecta doblete solido. Bo mira su man kambia bala ke bini van. Un beke ta drenta den banda sali pa primera. Nice. E ta e bruha si aki. Esei ta e situacion, prome ke wega ki esnan ku la tune in awor aki ta masha protesta tin wega wanta mi mei ora. Bon swing atrobe. Un foutbal peligroso. Sí. Sabe que cameraman, la pasa balina. Ah, dale net, la pasa No, la pasa bai te pa tras. Ahí sí, me meina. Bani cabeza, bai pa tras. No, mas si mas ki ban, hopi mas que la pasa net net ke net i. Leu foi nan, pero batazo di linha bai pa tras. Bringando su turno, Petronilla. El lanzamiento. Bon. Bon, amo. Bon. Si, ta bon riba e curva. Si, si, si. Y ta sa, e ta saca man bon riba e recta tambe. Probablemente nan ta bingo recta. Pero ke taba Javen Godfrey ta batiendo? Si, Godfrey. Si, tin dos out. Liviandro a poncha? No, Rolling pa primera. Ah, bera, si. Awe Rolling oso pidi pa dal den base. Correcto. E bala dal net. Si. Un dia un pida chiki subi bai, Si, pasa over e base bai net net. Si, amo. Por a dal den blanco bai Javen banda Godfrey, design. bon para na un plate. Sí. Mire Bola. Mira na pare, bala masha leu mi amigo. Juan Santana. 69 lanzamento. Yo entrega, bringa. Bringa pa turno pa pa ban. Conteo 3 y 2 aquí. Eta pateando un, un doblete Swing tengo swing. Se han paya amigo y Jean aquí. No puedo confiar. Eta tua de swing, role pa tercera, tercera pa primera. Ah! Sí, su pie queda, su pie queda. Pie bai bin bek. Sí. Di 5-3, Javen Godfried pa out number 3. Ekipo di Pabou ta bolbe embasa un koredó. E di un hit pa center. Ta tres repeticion ta bin aki. E pia bai bin bek. Sí. Pia bai bin bek prome ku otro repeticion aki. Bala curva ka bai de tera ku e. Limpi. Tira duro pa primera. Tin ke abri, abri, abri. En todo caso, Pabou ta manda cuater batedor plato conecta un hit atrobe, no ta bin e hit oportuno. Despues di cuater inning y mei, Republica Dominicana tin cuater, Pabou, cero. Do you really want to risk time and money building your own data center? Why not outsource it to BlueNap Americas, the experts in infrastructure as a service? Let us help you reduce the cost of unnecessary hardware with a pay as you go pricing model that lets you pay only for the IT infrastructure you need. As a Tier 4 certified data center, BlueNap Americas provides you with 100% uptime guarantee and the highest levels of security and compliance. Visit bluenapamericas.com. Ministerio OACS. Minister Sithree van Heydoorn ta sostené edukashon, siensia, kultura i deporte. Ban pa un logro deportivo eksitoso! Nos ta bai bom di di sinku inning. Ekipo di Republika Dominicana ta manda nan tres prome batedornan ku ta respektivamente Justin Santana, Adrian Santana Encarnacion, Viangel Santana. Tres Santana, tres otro. Nos ta den Rodeweg yori. Tin mas cantina cu tin mas camina cu tin mas Santana pa di otro no. Si, lo tin sigur. Banda di e camina di bay camina nos no baseball veterani. Tin Santana na cuminsamento di. Ah si, banda di otro, si. Veresweg. Correcto. Un di e chinesnan cu a keda asesina, so nan a protesta. Anto e bou ta esun di Crisma. Correctamente Jeffrey Martino sende. Si, si, si. Nos a cuenta tiki coriente aki pa nos telefon. Jeff, bo, bo, e ta bon carga? Si, si, ta bai. Ah, mi fier, ya mi mi mishi cu. A mi ta Samsung si, abo ta cuenta. Abo ki tur ta sirbi tur. Bola por poco e bala dale. E pitcher? E batedor, si, te, te pitcher. Justin Santana. Ay, ta tumbe koe fácil. Bola leu. Bon den división mas alto, un dead ball. Sí. 3 y 12 conteo, sí. Son je mucho quinta sibunado. Stadion completamente yen. Sí. Big screen pa fuera. E koki tin. Bala dale big screen así nada. No. Ay, na bala ta letterlijk ta fácil, llega nan fácil tampoco. Bola, Javery Felicia. Sí, la canso. Tira Justin difícil. Justin va dar un hit crucial. Sí, Justin ta son ta bate mas parte bou tambe di di Justin ta apenas un su averaje. Un 6-7, te segundo bate mas sí, sí. abou na averaje. Apenas un hit den 6 turno ta tin. Un be baso bola, e dos be llega base. Javery Felicia basta lanzamiento tambe tira 7-7. No sé, capitán. Un toque y sacrificio cu no ta funciona, no ta prospera, foul atras. Fanaticonan di Pabou basta rabia pa tres rason. O papi cu nan, uno ayer esquema ca cambia. Si. Cu nan ta pone ponga wega djanochi shetor, a bisa nan den Ecuador. E hecho cu nan no ta home team awe, nan ta sali prome, un ago esun ca sali dos, nan no ta home team. Y e discusion pleitamentu cu tin naturalmente cu nan a protesta e wega contra Republica Dominicana pa e data. Si. Shot aki di outfield. Si. Y ta Fanatico nan na pa bao ta pariba. Pariba, fanatico nan di pariba. Aruba tambe ya nan. Swing den bashia. Hoy ta un bon lanzamento na esquina den. Cuater pa nada Republica Dominicana ta riba. Un bola dos strike. Cu un carera den prome, dos den di dos, dos den di tres. Den di cuater nos a cuenan por fin un cero. Nos a ban pa nos di dos cero. Lanzamento di Felicia. Swing foul. E bala ta racha ke catcher Tomasa. Tin ke reporta de team nan tin dos guy 12 aña si Republica Dominicana. Dos di 12, 12 di 14. No, dos di 12, nan lo team mi ta kere sinku di 13, kuater di 14 i dos di 16 ne. Si, manera nos a bisa, esnan ku no a sigui nos transmishon for e komienso, na 2015 E ekipo di Republica Dominicana sali campeon. Ta kere te se GWG dje protesta di Aruba. Correcto. Nan a gana riba Aruba y na Republica of na Williamsport a tin otro hungador. Si e papel ei si ta klop peor. Si. Mane mi a komenta dje coach di e manager di Aruba. Esta FBI a kai den. Si. E papelnan ku nan a bai Merca ku ne etcetera ku tur e. Esta bon. Foul. Foul? Bista riba, si. Un bista riba e fanaticonan di Pabao, nos ta mira Blanquisette. Ami sinta einan. Y tata di cu mayornan di mayoria di hungadornan di Pabao. Swing den bashi, strike di tres. Ponche pa Santana. Santana mas ta bin aki. Ta Viango Santana. Tres Santana, tres otro. Si. Anto nan ta bulba Ramirez pa bai un Santana mas. Si. Ta mene cos no fan no sa fan pone Santana. So mira otro publico ahí, esaki ta mas pa mas den ramp pa ya banda wak Jeff. Ta um, shortstop di Santa Rosa. Santa Rosa veterano. E ta coach di minor league tambe. Long Achong. Long. Lo Achong. Randy? Randy, si. Zaino ta sali. Si, Zaino ta sali. E close up ei. Di... Si, e close up. Zaino ta sali. Si, Zaino, uh, Zaino ta pendiente pa e pitcher relevo ku ta bini. Kyler Constancia ta esun ku ta tuma e bala. E number 19. Nos wak pa sigur. Ah, Willy Payano. Sí, 19 ta Willy Payano. El a tira basta de wega na elimination tambe. El a tira, el a picha. Sí. Por lo que te wega na aquí tambe. Nos tira un vista mesora riba Jackie, Babo Jeffrey. Sí, Willy Payano tira un y un tercio. Tira. Segun mi ta konta Ruben, nos check mesora. Pitching, Payano, sí, un y un tercio. Den dos, uh, Den dos partido, el a gana un wega ei. Un kareda limpi permití, dos base por bola, tres ponche, el a tira un hit by pitch. Sí, Willy Payan a gana kontra di Ruba no. El a bin relevá. Ruba a na domingo a empatá e wega. Anto el a bira pitcher ganador. Sí, ta wega ku Kòrsou pa Pabou a gana Ruba kuater pa tres. Esei ta, e nan el a tira un tercio so? No, el a tira si, un tercio di inning el a tira. Si, pasobra den dos wega el a mira actuacion. Si, ta kere den e wega tambe contra di, vamos check, Willy Payano a tira e prome wega tambe contra Sint Maarten, cu Corsou a gana diesdos pa uno. E a tira, e a tira un inning den e wega ey, un base cu bola, dos ponche. Extra! Cu extra informacion, extra data. Completo nos ta. Bo ta haci bo huiswerk no? Claro. E huiswerk ta mas duro cu tempo ta bay school. Por Yega later ben ta ora ta cuminsa bay. Esey ta ora bo ta respeta bo bo publico, bo audiencia. Bo sa cu bo no djis bin sinta papia di baseball pero bo tin cu duna nan extra. Bay cu pechi Sox e pase Frank Thomas di White Sox. Un suake di nobo wak cu te mes por a bin Corsou bin dal un buelta. Como Ben Hurts, cu Frank Thomas ta salo infame. Como sellador. Si, scout. Con nan yama aki? Boston, Buscon. Buscon. Agente. Si, Aruba. Si, ay, ay, si. Ay, bril. Si. Un bisti. Si. Tin un auto, nos wak e scoreboard ta traha, ta traha den dia. So, bo sta ku solo, sta ku solo ta riba djei, bo no mira nada ruman. Si. Riangel ta bin bati aki. Swing, un batazo pa segunda. Ahí está, e bata cu in between. Tiro pa tercera. No se juega. No se juega cu Liviandro Petronilla. Misil tin su man. Sterke atake, ma mira cu el atake footwork no ta bon no. Atake asina para stabil su tras hopi seca di su curpa y nan. Si, si. Caminda segunda base ta por keda para gewoon like bons ta suma seca cu tin tam cu un bons un tiki alto. Si, cosa bo tin cu keda haña bala, haña bala, haña bala, bo ta lese bala veter en pan, keda bay asi. Pa bo ka ke cay in between. Bo tin dos corredor na base un out. Ramirez ta bin tuma turno bo. Esaki ta error di kuater. Wanta e swing. Umpire tambe ta wanta su man drechi, bola. Esaki ta di dos error segun mi di Pabou, no? Pabou. Un di primera. Pabou tin dos error, korekto. Esaki tin un doblete konektá, kareda no ta. E lanzamento. Bala, bala ta strike. Mira e team de atrás. Balansa e wega, meneer. En todo caso. El a canta Sí, 4, ta 4, mustra. 4 bola, 4 strike. Ah, time. Ta mustra mane hopi sigur tambe. Sí. Ke tu bai manda laria. Luciano Ignacio manda un par di voice, ma nos tin tempo ku nos ta bai check. Sí, ta bon par yu. El a bon par di kos liye Un liye. shot riba Kimani ku ta manda su feito. Bon trabou tambe den tere serie aki. Sí, Tanto mes mes. defensivamente den ofensiva y corre di base tambe. Y- Cada wega contra Aruba caminda Sí. corre bay segunda wanta gana wega asina. Te te un picha tambe bon. Sí. E lanzamento bola. Pa bou bende nan cuero caro. Sí, awor era out. Carísimo. Ora pa seguro me está Sí. out, pero nos ta mas tranquilo. Hasta un bom doble eu por pensa. Sí. Vamos aqui de passa aqui. Tres e nada. Um pai da música tres e nada, mas nego smack também. E pitcher. Está apresentar. El lanzamento se vai cantar. E Vega está 4 pa nada arriba República Dominicana. Ta canta. 5 e e punten bouwing. Fletcher bouwing ta bom di 5, un out. 3 ball, un strike. Batazo para Felef ta 30, ta captura. Fácil, gana que ta file, outfield na. Tremendo. Tremendo, tremendo. Bateu funcionável. Sí. In dos out, ta bin tuma turno e lead of man. Otro Santana. Sa que ta batiendo un y un. Dos carrera no ta. Sí. Nos tin 37.500 hende ta wak. Serio ta? 445 comentario. Serio ta? Sí, esaki ta riba Facebook so. Di mes. Tur ku nos. Esei e, mi ke men di e. E shotnan ku nos tin. Ata nan ta reclama ke ni papel, mas a pisa nan ba. Debe e loke Republica Dominicana ta haci. Bin cu papel tur otro bala bon. Si, bon bala. Pero bola. De koe ta feiere koe cuminsa cu pabou eh. Nos papel di skema, nan ta visitante, papelnan, nan. Swing, foul atras. Ah, el a bala bala catcher. Foul, foul eta. Ok. Manera cu Mete un canteno. Manera cu Kòrsou parti sin mata yera tambe pa ta umpire bo mesa. Ban spera te esey. Ban spera un ta hopi esa. Pas bola asina ey. Ah, ke pa. Un bala sin pica toch? No, bala pica, sí. Bala pica? Sí, bala pica. Ok, te pereba de dos swing. Sí, aki nos tin cu saca auto. Robe den posicion di dos out. Ban, basha abao. Swing den Eso. bashí riba e curva lento. Pusha aperta, pusha aperta, papá, ban. Permiti nada mas. Tribuna yen yen, camino mira sul bashí ta hende ta lugar di hende. Pa riba ta busca Reserva. camino di sinta, bo mira nan. Republica Dominicana tin un Hala fechi ei pa nan pariba bin sinta desfechi wega. Un bataso ku ta sigui di hit pa center. Kareda number sinku i seis ta nota. E tira pa segunda. Out, safe na segunda. Seis pa nada, bo si. Republica Dominicana hala bai leu. Si, ta bira un tiki. Ku nan hungadornan sin papel. Ferfelu. Si. Si, kosnan aki mester para un camino si. Si, ta corda mi masha net contrali, eh. Sapa bay tumba cu papel en ke bin un bala sin papel. Si. Ok. A banda ta bini Esteban Brito. Representante pitcher. E lanzamento catcher ta taha bon. Seis pa nada ariba y un djis aki pa bou ta bini su ultimo oportunidad, un tarea bastante dificil y Santana den 71 lanzamento y por tira 14 mas. Hermetico tuma su hitnan si pero plama cinco inning cinco inning. Bala cerca y bola. Dos bolas, cero strike. Dos bolas, cero strike. República Dominicana 6. Kòrsou Pabou 0. Kòrsou Pabou tabata hermétiko durante e promé kuater weganan ku nan hunga. Siendo Repúblika Dominikana pèrdè den e wega kontra Pariba. Kaminda Pariba ta dilanti nuebe kuater último inning. E ekipo Repúblika Dominikano ta kuater, hinkando poko tenshon. Aki ratu, tur tur ku pariba, tur hende. Ban spera ku Pabou ta reakshoná hinka shete karera den bòm den kabes di di seis inning. Mi sabi defendé tambe ora ei. Strike, bata baila ke catcher riba strike. Bario, bario muchanan, ban keda lucha te ultimo. Santana. Justin Santana ku sinku hit. Ata e ripetishon ta bini aki. Kero bo tin freeze e bala tambe, manera a bira normal den beisbòl, spesialmente den MLB, bala ta bai laga bo. Pitcher ta Willy Valdez Payano. E lansamentu afó desviá. Base por bola. Pitchernan di Kòrsou a tira basta base por bola tambe. Bon, no dje tantu ei. Esaki ta number sinku. Esei ta Esteban Brito, e terser bate den bate awor. Sí. Ramon Vargas. Ramon Vargas ta bin tuma turno ku ta batiendo un i nada. Base por bola ku ponche. E no tin kareda anotá den e partido aki. Kurpa grandi. Su cosa papia dje kurpa grandi. Su mi ta esun kurpa mas grandi mi kier sa. Tercer bate. Ramon Vargas. Corredor ta bai, anta tira toch! Yue no cubri, ke pasó? Su mira tira pe pitcher, no? Sí. Eh, eh. Shete pa nada awor. República Dominicana. Sí. Tres carreras de aire. Anda bezig ke trompet na bou. Sí. Cansando oreja. Está celebrando naturalmente. Bon. Ramon Vargas, e tercer bate. Ta batiendo. Presentando e pitcher. E lanzamento bola. Silencio aki den naturalmente. Esnan parcial na Kòrsou. Naturalmente. Tiki tristu naturalmente ke wega shete pa nada. I nan di fanátikonan ta bisa dia pariba gana nan su papia nada dje gana ke sigur pa tambe no sa su menshon di nan di Repúblika Dominikana solamente ku Ah wega den si loke e papia oso ta tur dos ta klasifiká kaba. Si si no no ke men dia no kontra e otro ya nan a da nos nos sa ku pariba a protestá of laga no a goni nan pero e e dia tambe kurpanan tambe un grandi. Na curva nan ta chikitu, ha? Chiki chiki. Sí. Saludo pa Darlene, no? Sí. Sí. Anda Darlene. Ya Darlene, pues Darlene ta pariba del alma, no? Sí. Tur hende rondó i cheta di pariba, yu tambe tabata un den pariba, des. Bon, ya. Sí. Ora Darlene clasifica aki rato, ora Darlene su beurt di bisa cu nan ta grandi ora. Ora pariba clasifica riba Aruba, anto ora nos tur ta haña nan cu curpa ta grandi. Saludo Dalenche. Dalen ta score di the greatest no. Sí, sí, sí. Bueno, sí. Sí, verdad, eh, que ta grandi anto. Bisa Dalen nan tin papel. Wega den para. Sí, yes, correcto. Nan ta Laga Pero mai su bisa curva hoy, na sí. mali papel nan. Tumba me sapa bai subi stage ku papel. Abo ta bin un bala sin papel. Sí. Kon ta bai. Segun mi nos hasi menshon si di asuntu di e protesta prome ke wege ku tur ekipo a protesta. Strike kantá e di dos, konteo ta tres i dos. Tres i dos ta bruha de dedenan tambe ratu ratu bai ta manda fula van ta kua manda mo strike ku bola. Ya, el a pensa e bola kore el a manda e trobe. Man links ta bola, man rechts ta ta strike. Pa Bayano ta presenta. Hipa! E e. Bola, otro base por bola. Den e caso aki pa Ramon Vargas. Sta hungando bom di di sinku inning. Yopi Beko ta sinta ora ku esun ka protesta ei, ku ta masha kontentu ku e wega no bai na su fabor, e ku di sinta. Koredor na eskina nan tin dos out. Bala di la catcher, pitcher ta bini, Portiu gana, Jeffrey tiru! I e bala ta bai laga e pitcher. E e. Sí, ta un hugada ku bo tin ku e bala i bo tin un haña poko sla den hugada ei, si no bo tin ku saka out hañando sla. Awesita record di comentario, record mes, masha hopi comentario positivo mes di e narracion. E manager ta sali. Awe pabou nada, pabou a bon, si ta baseball. Pabou a bon tur wega, awe Republica Dominicana mucho mas mihor ke wega pariba. No, pero hopi be tambe e ta psicologicamente intimidacion. Mira Aruba ta calenta ahi atras. Pa nan enfrentá pa e fuerte ekipo di Pariba un beki. E e Pabou a tur wega bon, ke meni defensivamente un dje miyonan, ofensivamente un dje miyon, picheo un dje miyonan, nan bati e bala mi ke meni ku outoridat na ora den clutch, pero hopi be tin be sigis no, den sentido ku ora bon ta bai reklamá ke gaina ki ta grandi, ke muchanan ta kuminsá mira nan kurpa manera dos tres be mas grandi. Tur hende ta papia rondó di nan ku e muchanan ki no tin papel ke e mucha ta verwerk kos otro for hende grandi. Korekto, korekto. Dus bo ta subi vèl un tin intimidá. Si, e pichi ku e bal ei bon tiro abou i bou di rudia. E fanga tin un fangu tèk. Si, e fanga e bal ei ta kla. Tin ke esei sigur ta su impakto riba muchanan. Dia pariba topa nan. E diferencia ta cu pariba un dos wega no na nan nivel. Gana Boneiru pa un careda, gana Virgin Islands cu un pa dos careda. Anto a hiba un tok serio cu nan bisa boso no hunga bala riba veld. Stop di hunga bala riba papel paso boso ta mende boso ta kere cu boso ta mira cu tur hende. Ta tin un conversacion hopi serio cu nan. Anto nan mende wake up e dia y ta net un bon wega di Republica Dominicana cu nan a bati bon. Si, pariba un bon. Si no peta pa e dos erornan. Práktikamente nan la gana e wega masha fásil mes. Sí, hopi fásil. No, pariba hunga bon i ta pariba ta e ekipo numero un di Kòrsou. Pariba riba papel tin e mihó ekipo. Nan ta den driver seat awor aki. Pabou pèrdí un skor hopi grandi. E ekipo ta kontundente. Sí, pero Hopi mi. difísil pa nos haña kos ku Kòrsou a gana Aruba e dia pèrdí mei seis kareda último inning. E biaha aki lo bira hopi dificil. Mirando e solides cu e ekipo di Republica Dominicana tin. Pero Y nan no demostra esey contra Panama. No. Wanta mescos cu Corsou aki pera tambe ta e por tin impacto riba pariba. Bo mira bo prome team a perde. Bo tin un presion cu ta bo tin cu saca cara di Corsou. Si, si, si. E ta un presion enorme por ta riba mucha. Si, tambe ta algo cu nos tin cu wak. Si. Mientras tanto tin pitcher nobo pa ekipo di Kòrsou Pabou. Liviandro Petronilia. Wat een pijnlijke catcher. Liviandro Petronilia. Bam pa bam. Petronilia tambe pitcha den e encuentronan dos inning. Den un wega el a tira dos inning, el a gana e wega y tambe el a tira tres ponche. Sí, Ningun sí. base por bola. Sí, contra Aruba. Contra Aruba el a picha. Pero nan tin cu te gana e wega. A dos wega ta tin con Aruba, p'esey. Un a gana e otro pa yano. Correcto. El a gana e wega number uno entre Aruba y Curaçao. Bola. Umpire. Kòrsou tra hopi bola, umpire tambe ta hasi un par di nan bola. E lansamentu, base por bola. I den Nos a center. tin ora umpire no entende si bisa wega abri kaba, bo sa bo ta duna e pitcher un. Beneficio duda kanta strike antes la ke wak Wega di bai. back. Si, si, pero ensano. Ya, esa, Esa shot ta ke ta kirindongo ta e shot. Si, no? Tonchi kirindongo, no? Es un ku pechi blou ei. Si, den porta, no, no? No, esi ta. No, Fiel Meyer. Ta esaki. Esaki ta coach, no? Di Senior League. Quincy Virgini ku keme nos kolega di Extra. Win, Win Corant. Win tambe ta coach, no? Hunto ku nan den Senior League, segun mi. Win ku Richard. Nan dos ku Merit. Si, Charlie tambe ta ei? No, no. No, mi mira Charlie. Pero Charlie lo ta ei si, no? Si. Charlie lo ta ei sigur. Charlie sigur ta den wega. Si, Charlie lo ta ei sigur. Tin dos out, e partido ocho pa nada. Koredor na eskinanan. E ta bai robo sigur. E ta bai. E, e, mira kita. Wak e paraba di moron ei. Moron ta manera si yu. Bo ta kere tin yu tambe? Ai si. Nada straño. Ata poko di na saka un post bisa ku e gai Jamal tin yu yu karga. Si? Jamal ka bes diesshete aña. Yu dos aña di man. Jamal di kosa. Di ta fake ta fake oye. Primera out na primera. Hombre. Jugada di tercera base. Ta kue tira primera, pero un total di cuater careda pa e ekipo di Republica Dominicana ki ta den bom di di sinku inning. Sinku inning completo, Republica Dominicana ocho y Kòrsou ta bini den nan ultimo chance. Caminda nan mes tin careda, nan tin cero careda. Laga mi konta bo kiko ta e bon kos di resikla. Si nos tur resikla, Kòrsou lo sali benefisiá. Kòrda surti bo sushi tene kuenta mi sa bo por. Ban nos tur ban resikla pa nos duna Kòrsou amor. Ban resikla, resikla. Bo bòter di plèstik ban resikl'é. Ban resikla, resikla. Ban ban yuda Kòrsou. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou i Ofisina di Turismo di Kòrsou. Nos ta bai kabes di diseis in e ultimo oportunidat mirando un bista den tribuna. Loco tambe ta somewhere ei. Hopi yerba su tras. Loco ta manager di pariba. Si, Jeremy Lucas. Hit by pitch. Wak el a canta? El ta canta e mesora mustra cu el a mishi cu neni na como umpire. Un saludo pa nos un saludo Ronnie Cornelis. Nos sigui nos veulen. Si e ta na Hulanda ya el a manda un saludo pa Jeff tambe. Siguiendo nos Ronnie Cornelis. Ronnie Cornelis. The man himself. Un grandi nan di Buena Vista. Blakia weg. E debe un saludo pa Jeff. Si, ta mi bon bravo. Hopi aña tambe. Si, ta sigui nos. Na vakashon e ta na Hulanda, e ta sigui nos. E ta algun punto ku nos ta trese. Remarkenan ta asertif. I e ta kompletamente di akuerdo ku nos. Sta brother, mi 35 aña. Fe di Ronnie tin ta un team di futbol. Di zaalvoetbal. Darliano. Darliano Sanchez. E primera base. La conecta fly pa segunda den su primer turno. Swing foul atras. E swing ta bon. Loke ta pasa ta ke wega aki Republica Dominicana keda bai, bai. Un carrera den prome, un carrera den di dos, dos carrera den di tres, cuater nada bira dificil caba. E golpe di gracia tabata e cuater carreranan den bom di di cinco inning. Sí. Y cu nos tambe no a probecha. Nos no probecha mishi ke bala. No paña ningun bala basta cerca ey. A yega ora y cuminsa ninga nan berdad. Mientras tanto nos tin seis casi shete or. Ke weki no por cuminsa shete or manera programa. Swing foul atras. Curva gañe pero a saca bate bon toch. Bista riba e fanaticonan di Ruba. E tribuna e bira out e banda e ora e tribuna parti di primera. Autonan basta cerca ey. Tòg bastante outo aki den. Bon, ya ta hopi hende ta traha aki den. So mi tin mas outo ku ora ku nan a pidi pa no parker outo aki den. E ta kohe tabata so bon para Bañ'é, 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 el aña. Bon gallo. Aki bo ta mira. Wega mi di tera ho. Kore rap, kore rap. Pero aki bo ta mira si wega ta serka ki impacto un batazo esaki tin. Si. Juist, korektamente Jeff. Tene wega serka, tene wega serka. Bo sa nunka ki di pasa. Anto ta bai picha bo sa ken ta bin. Lo ke nos a pidi, tene wega serka, purba tene dos, tres karera, no mas ke esei. Santana di 77 lansamento. E dos promé batedornan ta e masahe. Si el aña tin ku aña no, ta broma mashora. Si. E tin ku aña. Si. Manager ta sali. Manager ta sali. E ta laga e gasta su balanan, bo ta kere? Si. Si, pensando riba e papelnan si. E di recuerda como, mira que tiene como 16 años como ese muchacho de 12. Se puede pegar así. Y ta masha hopi ekipo a bira campeon durante añanan di Little League. Despues nan ta laga e team drei anto caba nan ta bay protesta. Ta tin un team mes segun mi di dos aña di Jonathan Scope nan den center den senior. E Venezuela gana despues nan wak papel. Venezuela mi sa keda Venezuela. E lanzamentu bola. Si, pero e konta sinti nan, e konta sinti. Ta nèchi, mester para saká òf bai trempa. Si, esun ku bai eliminá awor aki, e ta haña chèns di bai na bo lugá. Si. Pero bo a gané. Si, awor Kyler Constancia, e tin hit, doblete den su primer turno. Lanzamentu bola. Para, para rap, para! Si, rap tin ku para, ketu ketu. Ta spera tata par'é, sali chèns. Si. Raparé. Sí. Raparé. Paturen de bula den. Pa huma bini su. Ook di humi doblete. Huma papa. Kyler Constancia. E tin e tin un doblete conecta. Di un y un. Saca foi bowl. Yeah. Haci bon trabou. Vale la pena mi sta den. Claro cu si, claro cu si. Alto den. Tribuna yen yen, bo esta grandi pa bo para te patras mira. Si, si, bo kita center field, bo tin ku bai left field. E, e bala patras e veld, si vervelo, ba ke bala ta kai den veld. Si, bola. Vamos da zwaai man. Wow, bo, wow, bo yega Williams Park ku man na lari. Ke pitcher? Si, si. Bia pasá na laga na kambia un gado bai, e bia kita Keda kas. E lanzamentu. Bon. Foul. Combate e. Sí, riba un out ei. Para keto. Carrera tur hende sali ku ta para basila kan di un out ei. Sí. Out di polis hom. 911. Sí? Sí. Blauw ku blanco of? Bla no, no. Blauw ku blanco. Ok. Blauw ku blanco. Eles están ondervallen. No, no, no. Blanco blanco. Sí, pol no, polis ki biri ba chego 911. La pone riba dje jong. Fly. Sa carrera aki. Sí, como laga. Corre ta bin hombre, ta tira hom. Fácil corre Eso. Ma gosta con eso la segunda corre. Sí, un gana malo. Y primero también malo. Bo tin cu bin parinan, bo ta corte bala y bay tercera. Bon, nos ta nota un carrera aki. Salvo honor. Kyler Constancia, RBI. Tremendo, tremendo. Bon palo, bon palo, bon palo. Kyler Constancia, awe di uno, uno, un RBI. Chikí delegá mustra ke gai ke ta promamento ke tin mi ta para dale bale. Lega 85. No, cuando bala Santana tin 83. Laatste batidor. Blanquiseta. Un tin un hito. Sí, Blanquiseta poncha den su primer turno. Sí, el a habri ke curva trobe riba dje. Blanquiseta e ta bon. Chikí se ta ki. Si ta recta mi ta bati bo mata. Sinta riba un di nan, ta bon. Nos ta mira un tata tambe den pantaya riba sinta. Sí. E t-shirt blanco ta grita cu su boca ey. Sí, ta mirando. Sí. Batazo que... Está bon, hombre. Este filho mes tambe, hombre. Hoy bala, hombre, que filho, hermano. Sí, sí, sí. Hoy bala. Pero que sale, vos sí. El a pasa 85? Sí, ahí. Dos bala tira. Dos bala tira. Ne 85 ahora. Dos la tira. Ku sali. Nos wak e sigur. Segun e. No, ora e score di un bisa. Si, pa fuera, nan ke chitro, bro. A take un chance. Hasta den lanzamento. Se manager ta sa si. El a laga ta pari nan e ke mete tiro un para. Si. Increíble. Nan a bin ku para tira di papel falso. Papel ku tur e muchanan ta un ben kaminda. A medida den akademia nan ta tur a kambia adres e bibe nan. Si. E situashon ta, manera bo ta mira riba e pisada es. Scoreboard bunita di Extra y Neche. Republica Dominicana ocho, Kòrsou pabou uno. Songando kabes di seis i dos out. Kòrsou na un out di keda eliminá. Despues ku nan a bai Williamsport tres aña sigui pabou, Kòrsou ta na borde di eliminashon. Nos ta doño di Williamsport. Ainda tin Kòrsou pariba. Pero esei ta pasa no, pasobra ora bo ta ripará bo ta nan ta bisa nan ta e arma bin bèk straño riba bo bèk. Ta komprendé? Kòrsou pariba gran gran favorito mirando ku nan a kaba nan mihó pitcher ei. Anto nos tin wak di pasa den final. Tur tur ku Kòrsou pariba un djis aki kontra hermana isla Aruba. Aruba ta bai Williamsport un bia, segun na 2010 ne. E manager ta sali. Nos por sende luz nan numa. Sa si mei ta apertura mester sende luz ainda. Comentario ku sa drenta riba Empire bo. Si no? Si si. Empire ta canta flo. Si, ta canta. Ta canta strike manera ta bola. Si, ora bia ku ta aperta tambe ta duna un par di un eche. Konan chikito nan ta yuda. Ta cana bien aquí. Tindo South, 8 pa 1. República Dominicana de arriba. Payano ta esun ku ta bin tuma turno pa ekipo di Kòrsou. E tin un ponche risibí batiendo di un i nada. Willy Payano. El a kuminsá komo segunda. No, el a kuminsá komo outfielder, no? Sí. No, Sir Lopez a kuminsá komo pitcher, el a kuminsá komo segunda, despues el a bai outfield, center, despues el a bini pitcher. Sí. Lanzamento da bola. Number 11 a bin picha. Ku ta Silencio. 11 ta Ulloa, shortstop. Are eh, cantica na laga school, silencio na paleis, un cos ni. Sí, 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 sí. Reo, reo pobre. Paradijs. No, silencio na paseis. Sí, razón, ta, ta bon. Sí, E pasa paleis. Sa pera. Ma como smaak amargo ku protesta ku ah. Scaramucho me ku wega. Un par di kos pa bou pasa den. Sí. Skema. Sí. Visitante. Sí. Sin papel. 3 y 3 den Scaramucho. Sí. Bata bale ke catcher. Eh, eh. Carrera. Que luz acende, blende corredor. Kita hit by pitch? Paso bola. Mira que pitcher na que tin menos caliber. Kòrsou pariba. Hasi bosan best kontra Aruba. Gana nan pa asina pa asina nos por haña un otro Republica Dominicana ku no nan estelar anto pa gana nan manera gana nan djarason ultimo. Pero e estelar ta mei hasi ka pariba. Ke nan mester nan mester pidi pa e picha trobe. Esei ami ta tin e tira bon awe. Ami tabatin ku pabou tin hopi bon chèns, pero pariba òf Repúblika Dominikana no oportuno. Bati oportuno, embasá no a bon. Pasobra pabou a bati bon, eh. El a bati bon solamente bati den clutch. Sí, sí, sí. Anto e diferensha ta ta ku Repúblika Dominikana si a bati den clutch. Anto e batasonan ta trese nan pasa riba pitcher bai. Empuhá un sinku karkarera na e sigur. Pabou tin seis hit. Bola. Lo a tira tres inning den dos partido, dos kareda limpi risibi un bas futbol a tira seis ponche. Un efektividat di kareda limpi permití di kuater punto seis shete. Ta altu. Sí. Sí. Awor si bo ta gusta bo pida sifrasnan pa haña bo pa bo haña un indikashon. Kon wega por bai, kon e ta bati, kon e ta picha, ki por pasa. Akela ta ke nan ta manda Arce Silva, no sa no. Nan no a tuma desishon ainda. Ainda? Te, bon, te ku ayera. No, yo, ku el mester tuma kaba si. E Gerrit Cole. Di pariba di ku bai. Final sigur. Mihó pitcher nan aki. Ata Silva ta men kategoria ku pitcher abridor di òf mihó mes. Bai si. Si, achi ta bon, bon, bon. Pitcher umpire tambe su man derecho ta larga manera kende grandi ta bisa. Wesley Estacia ta na bate. Riba pitcher. Riba pitcher. Se batió pero riba pitcher. Game over. Game, puntje, puntje, puntje. Game, puntje, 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 over. Celebrando, pendiente di Pagan ku Floran. Sí, lo subo bai. Entrevista manager. Bom, entrevista hungador ku la perde. Por entrevista, pero manager sí. En todo caso, ekipo di Republica Dominicana ta gana ocho carrera nuebe bi, dos error pa abou, cu tabata fuertisimo. Awe si a bay malo. Un carrera, seis hit y cuater error. Pitcher ganador ta e abridor Justin Santana, cu a tira practicamente e wega completo. El a tira Sinku inning y dos tercio, e otro out e pitcher Leonardo a bin saca e out ey. E mihor batedor pa Republica Dominicana tabata e prome batedor cu ta Giancarlo Santana cu a bati di dos y dos tabata e mihor batedor pa ekipo di Republica Dominicana. Pa Kòrsou, manera mi a bisa kaba un karera seis hit, kuater eror. Pitcher pèrdedor tabata e pèrdedor Jose Lopez i e mihó batedor tabata Kyler Constancia ku a bati di uno uno. Nos ta pendiente pa Gino Valerian ku ta den tereno pa hasi un entrevista. Ku e manager di Liga Pabou. Mientras tanto, deportivamente e hungadónan di Pabou ta saludá esnan di Repúblika Dominikana. Esnan ku ta tune in awor aki tabatin protesta formal durante henter e kampeonato aki riba Repúblika Dominikana i awe tambe di ningun manera e manager Zaino Everett no tabata ke Ata un par di ripiticion, un par di batazo net net e highlightsnan di e partido. Si, di bo di ningun circunstancia, oh, tremendo tiro akinan. Out. Por de, casi saca e e catcher fe lugar. Su man fe lugar. Hungando bruto nan. Si ta un Joe Gardner ku ta tin. Akinan shortstop, tremendo brasa. Sí, esei ta e situacion. Nos ta pendiente pa Gino Valerian fo'i tereno y wega pa asina nos haña e entrevista. Nos check cu diseño Luis pa nos por bai pa e entrevista. Sí, República Dominicana fuerte, pero men dole cabeza di 2015 trobe cu papel, cu hungador grandi, cu ilegalidad. Pa esnan ku no sa, na 2015 Repúblika Dominikana gana kinan, bou di mes sirkunstansia ganando un ekipo di Kòrsou, den e kaso e Pariga bai final. I ora nan a yega Repúblika Dominikana nan a presentá ku otro hungadó, debí ku tabatin un protesta formal ta kologá riba nan kabes. Nos ta kasi kla, ta pidi DJ pa baha e músika tambe, pa asina nos ban abou pa entrevista ku Gino Valerian. Lo bai tene ku. Nos ta huntu ku Ildion, un dje coachnan di selekshon Papou di Kòrsou. Ildion ta e gai mas parti. Ah, ya, e wega no bai na nos fabor. I mes nos, nos, nos a conecta par hit, pero no, no na e momento oportuno. Nos a mira e, e, e hit tabata un aki, un aya, tiene den base. Men esei tabata un di e factornan cu a pone cu e wega no tabata na nos banda. Bo ta kere un rol hecho cu prome a protesta, e muchanan ta sinta wara ki tin pasa. Bo ta papia cu nan prome ke sa ki tin pasa? Ah, di mes nos no a papia nada cu e muchanan, pero e muchanan tambe ta sintiele na momento cu tin algo sowieso. Ora ku ta tin tiempo ku Zaino a A protestá. Korekto, a protestá, e muchanan tambe kuminsá puntra ki ta pasando ku esei nan to ya outomátikamente bo duna nan un kontesta. E men nan tabata sa kiko ta kiko tabata gaande na e momentonan ei. Komo amo administrativo, boso ta pendiente pa e protest ki te pasa kuné? Sí, no, nos ta pendiente ainda pa e protest. Nos no tene nada ainda. Mende mi ta spera ku mas di aki ratu nan i ku nos lo tin un kontesta. Ki ta pasa nan bisa san boso a gana i fika boso a gana e wega? No, wak ku nos gana e wega atrobe, un chèns atrobe, korekto, un final mañana. Pero si bo no tene mañana bo ta den djaluna, ki ta pasa? Esei nos tin ku wak ainda, nos tin ku papiel ainda wak ki ta pasa, pero nos ta bisa si ku nos no ta tum'é. Bo sa plani'é promé ku wega kuminsá ki bo sa ta bèsti kaba ke meni sa papi'é fei trempan te sa Sí, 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 nos ta nos ta papi'é fei trempan, ke meni nos tin nos plan pa sa pa basá ku esei, ke meni ta nos ta bin reuní awor aki, wak ki kontestanan ta bin kuné, anto pa nos wak ki paso nos ta sigui tuma. Awel bo bo mester éxito, tremendo ekipo, bo sa lusi mi ke meni 180 grado kompara ke weganan, no mi ke meni awe trobe bate bala bon, simplemente bataso no bin ora ku ta tin pero bo sa bate bala tremendo. Bon trabou di bosan ban spera tok e protesta bosan gané pasobra nos ke mira bosan bek den final. Super bon brother thank you pa entrevista. Bon esei tabata ta Ildion ku ta coach a parti administrativo di ekipo di selekshon di Pabou mane bo mester por skucha nan ta pendiente pa sa ki ta pasa ku e protesta nan bisa bon kla ku nan otro laga bai fásil nan kaña un kontesta prome ku mañan ku Dios ke pero mientras tanto nos tin papia ku e manager loko Jeremy Lucas. Di ekipo di Pariba su seleccion. Loco, bon tardi, bon nochi. Bon nochi. Bon bai, tu kosta bon? Kon ba drumi? Dushi. Awe ta semifinal kontra Aruba, kon bo ta prepara bo mes, e team kon a prepara? Ah, kon nos ta trankil, nos ta kon relax, anto un ke bala manera mester un ke bala. Bala ta rondó manera mi ta bisa semper. Pero nos no ta papia hopi, nos ta laga e wega hasi su trabou. Bo sa, mi ta imaginá mi ku bosan a pensa hopi kon le ta bai ta strategia importante. Tur e ta punta, tur e sa ta ken ta bai wea, ta Gerrit Cole di pariba ta bai wea, ta Archer? No, no sa manda otro hende. Nos maki sa ta ken ta bai wea. Ah, nos maki sa si Mishendrick Castillo. Mishendrick, soldat. Soldat. Soldat ta bai hopi ekipo di pariba. Soldat tremendo pitcher naturalmente. Line up tambe keda mesun kos. Si, praktikamente mesun kos. Bo sa papia ke muchanan, bo sa nan kita nifiká wega semifinal. Muchanan meta papia ku nos. Kin a bisa bo? Así ku mi palabra mester ta hopi. Ban pa ban. Ban pa ban. Enso spera mesun pariba komo kontra Republika Dominikana. Esei mi tambe lo spera di e muchanan. Kuminsá. Loko, éxito pa ki rato. Nos ke tin Kòrsou den final. As nos best tur ku tin Kòrsou ta kuma san. Nos ta topa san mañana den final. Tur bon. Tur tur. Esei ta Jeremy Loko Lucas, manager di selekshon di Pariba. E wega ku ta kuminsá un beki. Un beki djis aki rato mi ta kere 20 minüt. Kòrsou Pariba kontra ekipo di Aruba un tremendo final. Laga nos banda esei. Nos tin fe ku Kòrsou ta bai gana pa nos tin Kòrsou mañan ku den e gran final. Nos ta bai pa Jeffrey Martina. Ku Ildion Martina di selekshon di Pabou i e manager Jeremy Loco Lucas ku ta kla pa bai guera awor aki ku su ekipo di Liga Pariba, Kòrsou Liga Pariba ku ta invicto ku rèkòrt di tres ganá sero pèrdí lo bai topa Aruba ku tin rèkòrt di dos ganá dos pèrdí. Nos tabatin e numeritonan final kaba, e ekipo di Repúblika Dominikana ta gana ocho pa unu i nan ta pasa pa final. Tabata un placer pa trece e narracion, e comentario, e analisis pa boso. Bo servidor Jeffrey Martina, Luis Curiel, Luiseño Sambo, nos ta bay bin djis aki cu e partido entre Pariba y ekipo di Aruba.